Nyan sakét stroke. Teuta-eu po brek, geucukôp rata sagoe, teuta-eu. Tapi teuta-eu tapeuriksa ka asam urat, kolesterol. Leubeh-leubeh uroe nyoe peunyakét nyang teungoh viral bahasa lawét nyoe. Ho-ho nyang tadeungoe ureuëng tuha-tuha ban tadeungoe ka DM. DM nyan darah mamèh. Ureuëng nyang keunong DM sapeue han jeuet pajoh. Jadi payah taboh nan, tabalek nan DM nyan, payah taboh nan DM dang-dang maté. Peunyakét lawét nyoe. Alhamdulillah, tanyoe malam nyoe neubi seuhat lé Allah. Dan neubi nikmat-nikmat nyang laén, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Nikmat Allah han ék takira, nyan dub jai nikmat, sehingga tanyoe hadir bak teumpat nyoe dikeue rumoh Allah nyang teucinta. Dilikot nibak nyan, seulaweuet serta saleuem saban sabe hana pri-pri, geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutôh dan beuneulipat gandakan kepada junjungan alam, pahlawan revolusi alam nyang malam nyoe teungoh taperingati uroe lahé droeneuh nyan, hana laén Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi'in dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik yang ulama mujtahid atau ulama-ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin beserta ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang terhormat, gurée geutanyoe mandum Abu, sebagai pimpinan dayah di Ulèe Titi, juga pimpinan dayah nyoe, juga beserta keluarga droeneuh nyan. Mudah-mudahan Allah senantiasa melimpahkan taufik dan hidayah kepada beliau, Abu, dan keluarga droeneuh nyan. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh dewan-dewan guru yang membantu beliau dalam roda pendidikan, meunan cit kepada seluruh santriwan dan santriwatinya. Nanti lôn peugah santriwan santriwati na muphom? Bahasa jameun aneuk miet beuet. Watée kheun aneuk miet beuet sagai, jadi muphom aneuk miet beuet. Ureuëng tuha hana payah jak beuet. Na bahasa tulab tulabah atau talib talibah. Di bahasa lawét nyoe ka maju bacut karena santriwan dan santriwati. Nyang ka agak modern bacut bahasa. Pakon inilah kelebihan dayah uroe nyoe. Jadi dayah uroe nyoe ka na sikula di dalam. Di Samalanga ka na fakultas. Na ureuëng jak kuliah ka di Samalanga. Ini kelebihan dayah, itarik rumoh sikula lam dayah. Maka meusti na ureuëng tanyong bak lôn, "Teungku, droeneuh na setuju rumoh sikula lam dayah?" Lôn leubeh setuju kantô bupati lam dayah. Tapeuduek awak dayah jeuet keu bupati. Meunyoe hana paih, meusti hana paih. Tinggai tatarek bak aki, tatiek lam kulah. Tapi dayah tadi. Jadi, alhamdulillah, waki bupati tanyoe kan Walid Husaini kan? Walid Husaini pimpinan dayah. Peumantap nyan baru etika waki ni. Barosa geumaén kayèe habéh meja tu lagi. Ya, ni baru waki, meunyoe jeuet bupati, cit keudè-keudè teuteup nyan hebat. Nyan ukeue tolong tamita bupati ureuëng dayah. Nyoe baru waki. Nyang keujeuet lôn tuan setuju that-that. Tanyoe uroe jih pernah mencalonkan diri, nyoe lakèe meu'ah bacut Abu bukan lôn politik. Watèe keuneuk piléh gubernur uroe jih keunan pernah Abi Lam Pisang geuék sigoe. Hana soe piléh. Hana soe piléh. Rupanya hai tueng ulama keu kepemimpinan. Di Bireuen Tusok. Kita dengar-dengar Tusok? Tusok keuneuk jeuet bupati, hai tueng lé awak bih lam bangai. Watèe Abi Lam Pisang geuneuk ék keu gubernur, hana setuju lé. Na nyang peugah peubuet Abi keunan, peubuet Abu keunan. Man pat jih geuduek, Abi Lam Pisang, Lam Pisang jih geuduek. Ulama han itueng keu peumimpin, meunyoe hantu beulawu itu. Bangai. Meunyoe meunan, uroe nyoe ka na bahasa santriwan dan santriwati. Jadi santriwan aneuk-aneuk agam nyang mantong bak beuet. Meunyoe hana ijak lé, geukheun alumni. Maka sigoe-goe na rapat alumni dayah. Santriwati, aneuk inong nyang mantong beuet lagèe nyoe, santriwati geunan. Meusi hana ijak lé, nyang ka jeuet keu mi, aku santri mi. Yang mulia dan yang terhormat, kepada gurée-gurée nyang laén sebagai pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée-balée beuet, juga yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid geutanyoe beserta imam rawatibnya, yang mulia dan yang terhormat Bapak Asisten Bupati nyang ka lheueh neubi bunoe kata-kata sambutan kepada geutanyoe, juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh unsur Muspika, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil dan seluruh anggotanya. Yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik gampông nyoe, beserta Bapak Geuchik gampông-gampông nyang laén nyang ka hadir bak teumpat nyoe. Yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah dan seluruh anggotanya. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir, istimewa kepada teungku protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, lôn tuan malam nyoe hadir di teumpat nyoe, yue dakwah dikeue Abu, nyoe peureuseh that lagèe ureueng kilik bola dikeue Cristiano Ronaldo. Oh, roh meukulot langgun roh, keu langgun roh. Jadi silap-silap nyoe, aku memaklumi kadang. Nyoe peureuseh that lagèe ureueng kheun kitab dikeue kamus. Nam pukul nyoe, kata kau. Ni dengar-dengar bupah nyoe, kat rom bukan lagi Nabi lam bulan puasa. Nyoe ke Isra Mi'raj, tapi kata tu bacu. Nyoe rom bukan lagi lam bulan puasa, memang kok padahal kan duku memang. Banyak utak dan wajah. Kebetulan keadaan bak jalan di ujung sepanjang jalan, no? Maka tilat bacut terus. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe geutanyoe dalam rangka taperingati Maulid Nabi. Segala lôn tuan sampaikan tentang nyan tu, sebagaimana disampaikan oleh Abu bunoe, masjid geutanyoe ka ubit, ya, teungoh keuneuk peurayeuk masjid. Ya, sama-sama tu kadang mungkin na panitia geuba dong, geuba kotak, neutiek seudeukah, sira neutiek neuniet pahala keu ureueng nyang neutuju, keu ureueng syik nyang ka hana lé, atau keu aneuk, saudara dan sebagainya. Ya, sira geujak nyan neutiek, nyang dara-dara sira neutiek neuniet, ya Allah, Teungku, ngon pahala seudeukah malam nyoe beumeureumpok linto nyang saleh. Nyan, nyan ka peugah that ya. Memang lagèe tu jalur. Ya. Nyoe teukeudi panitia geubantu, lôn tuan hana lôn peugah lé. Ya, pahala seudeukah cit ka seuring that tadeungoe. Ya. Oh, hana lôn ba péng, oh, hana ba péng, hana peue-peue. Kalau tak uji sih. Tapi beumeuh, hana tiada aneuk dara lawét nyoe, ngon kalau patu lah pada kubur. Hadirin yang berbahagia, bunoe na neupeugah di Abu geutanyoe sampai soe sampaikan, Wakil Bupati, bèk na lé ureueng nyang peugah hareuem khauri mulod. Bak tanyoe. Adak jeuet tanyoe kon hanya hinoe di Aceh nyoe, di hinoe Banda Aceh, di Aceh Rayeuk nyoe, Aceh Besar nyoe. Adak jeuet ban saboh Aceh bèk lé nyan peugah. Meusti teukeudi na ureueng tanyong, "Teungku, jeuet takhauri mulod?" Nyan peurtanyaan inoe that geutanyong, lôn tuan rasa ureueng nyan memang hana jaringan bacut. Berarti memang ia HP hana Android. Kan? Jadi ureueng nyang peugah hanjeuet khauri mulod meulayeue jameun, nan deungoe kan? Oh, nyang ka geuba kotak. Ureuëng-ureuëng nyang peugah hanjeuet khauri mulod, mulai jameun nyang dawa-dawa hanjeuet khauri, bid'ah, hareuem. Watée tapareksa biet-biet ureuëng nyan teuh dali, rupanya gobnyan han sép dali jih. Rupanya biet-biet dali gobnyan teuh tapareksa, dali nyang paleng rayeuk bak gobnyan kriet teudah. Cit kriet. Meunyoe bahasa agak lembut bacut, cit teusép bak ma geuh kriet nyan. Agak lembut bacut bahasa. Taeu teuk, nek-nek geutanyoe, Abu Syik geutanyoe, nek-nek geutanyoe jameun watée mulod lagée nyoe, 2 buleuen teuk keuneuk mulod, ka mulai meunyoe na manok geukurong manok. Meunyoe kaméng ka mulai geuikat kaméng. Manok geukurong bék lé jak ho laén, bék pajoh nyang kon-kon, geubi eumpeuen, geupeugah bak aneuk, nyoe manok nyoe takeubah keu mulod aneuk. Meunyoe na boh pisang, geupeugah nyoe boh pisang nyoe takeubah keu mulod. Maka persiapan ureuëng awai simbat-simbat that sampai mulod di Aceh lagée bunoe geupeugah lé Bapak Asisten Bupati, sampai na 3 buleuen, 4 buleuen mulod. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Jadi sampai ureuëng Aceh jameun geupeusimban-simban mulod. Meunyoe gohlom keumeukoh geupeugah bah lheueh keumeukoh tamulod. Keupeue geupreh lheueh keumeukoh? Keuneuk simban khanduri. Ureuëng jak u laôt geupeugah buleuen ukeue tapeugah mulod, beukeunong buleuen seupôt bacut. Pakon buleuen seupôt? Karena buleuen seupôt roh eungkôt di laôt. Nyan ban persiapan ureuëng awai. Jadi ureuëng nyan hana mita-mita salah. Maka teuta-eu teuk jameun nyang brat-brat khauri dan sampoe jinoe teuta-eu le nyang meukhanduri ureuëng gasien-gasien. Ureuëng gasien nyoe cukôp gét persiapan. Malah ureuëng kaya-kaya, lakée meu'ah kon tapeugah inoe gampông nyoe. Teuta-eu ureuëng kaya-kaya jareueng khauri, beureukoh that khauri. Padahai meunyoe khauri mulod nyang meunyoe geumubuet ureuëng kaya, meusti hinoe di gampông nyoe, lam Sayum nyoe. Geukhanduri mulod. Mubuet droe ureuëng kaya gasien kan saboh-saboh leumo saboh mantong. Peuet geuh boh leumo, kan saboh gampông jih bayeue. Meusti khauri, tapi han geutem. Adak lôn tuan ngon kamoe nyang tukang dakwah nyoe seuring lagée nyan. Watée pajoh khanduri iba meunyan kan, soe bai bang, ipeugah pat pajoh khauri bak rumoh nyan, teuta-eu rumoh beu raya. Rupanya peudang moto bak rumoh nyan, pajoh khauri banyak ié. Peudang moto bak rumoh ureuëng kaya, pajoh khauri ka bak rumoh ureuëng gasien. Nyan ureuëng kaya le kriet. Maka nyoe masjid nyoe, nyoe teungoh membangun. Nyoe nyang bangun cit nyoe gasien-gasien, meunyoe tapreh bak ureuëng kaya. Lôn takot hana deuh, hana deuh. Lôn anggap lé lôn na nyang aneh di daerah nyoe. Na nyang aneh. Dan lôn tuan baca nyang pat tanyoe na gampông lagée ma. Meunasah manyét. Meunasah manyét. Duek manyét, manyét ék juga meunasah. Tanyoe nyang udeb nyoe hai ék peugah meuseujid. Meunyoe tanyoe hai ék peugah meuseujid, talo tanyoe ngon manyét. Manyét ék peugah meunasah. Droeneuh nyang ka pernah neudeungoe, nyoe kan, nyoe meusti lagée nyoe, mungken nyoe semacam rekayasa lôn kan. Tapi nyoe na fakta. Ureuëng meuninggai, ureuëng meuninggai ék geupeugét musala. Musala cukôp lagak. Ék geupeugét pesantren. Na ka neudeungoe ureuëng meuninggai geupeugét musala? Hana. Malam nyoe lheueh lôn tuan dakwah eunteuk neuseutôt lôn, nyak lôn peuleumah saboh musala cukôp lagak ata ureuëng meuninggai tuwoe. Daerah Samalanga, daerah Tambu, na tom neudeungoe kubu Syahid Lapan. Neujak bak kubu Teungku Syahid Lapan nyan, neuduek sinan, neuduek bak musala, na musala itu cukôp lagak. Neuduek sekitar sijeuem neuduek, neukalon keunan ateueh kubu nyan. Lôn kalon ureuëng nyang lewat, le that-that geutreun, geutreun moto, geucok seudeukah geujok. Na céléng ubé raya ipeugét tabungan, keunan ureuëng geuculok péng. Nyan watée trok bak thon ibuka péng nyan, miliaran péng nyan. Miliar. Tiep-tiep malam hana pré ureuëng jak jok seudeukah. Keu soe jok seudeukah? Keu ureuëng nyang syahid lapan droe nyan. Ya kan? Kan ureuëng nyan jok. Ureueng nyan na geucok péng nyang geukheun meunoe, nyoe dapat nyoe, tabuk, tabuk, tabuk. Na? Hana. Ho cit péng nyan? Peugöt musala. Nyang musala nyang lagak nyan bak Kubu Syahid Lapan nyan péng ureueng nyan Lapan. Peugöt dayah. Péng nyan. Peugöt masjid. Péng nyan. Lapan gobnyan, gobnyan ka meuninggai. Lapan geuh sanggob geupeugöt musala, sanggob geupeugöt meuseujid. Dan nyang udép nyoe, pacah meuseujid hai lam gob. Nyan duek ramé, daleh piôh pak asisten bupati na. Nyang saboh di inan. Camat na, geuchik gampông na. Ya kan? Kecuali nyang hai tem gak-gak gampông dah na. Gampông rendah. Nyan lôn tulisan, Pak. Nyan cit pakat rendah gampông. Na ureueng gampông lôn, eh. Sampai apoh lôn-lôn tu. Itu dalam gampông baru boleh, Pak. Baru boleh, lôn baca. Gampông dulu. Baca na gak-gak deh, tanya. Nyang meunyoe ka gèt, payah balek nan gampông gèt. Jadi gampông dulu. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, dan ureueng maté mantong na manfaat. Ya, meunyoe ureueng gèt, meunyoe tanyoe gèt, sampai maté mantong manfaat keu gob. Ya, bèk tanyoe sampai bunoe. Jangankan yoh maté, bang, jangankan 'oh tem maté, yoh udép kon kriet. Na ureueng nyang leubeh parah lom, mulai udép kriet sampai maté kriet. Na tom deungoe ureueng sampai maté? Hana. Sidroe ureueng geukheun bak aneuk, "Meunyoe maté-maté lôn aneuk, ka tanom lôn, ka seumiyueb lôn lam lampôh droe watèe." Nyan keupeue geusumiyueb lam lampôh droe? Teuingat bunoe, bèk jipeubloe lampôh lé aneuk. Maka sampai maté kriet. Leupah ureueng lagèe nyan u lampôh teuti. Bèk trok bak ayat nyan. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, tapuwoe bak cerita sabunoe. Geutanyong lé sidroe ureueng, "Teungku, jeuet khanduri mulod?" Ah, ci neueu khanduri mulod, dan peugah hikmah kelahiran Nabi, ya betul. Jeuet meunyoe kon, tatanyong bak Abu. Di saat watèe lahé Nabi Muhammad, meunan lahé Nabi Muhammad, Teungku, teumasok malam nyan tanazzalul malaikah. Treun ubena malaikat mandum. Neupangkai Nabi Muhammad, neucok Nabi Muhammad lé malaikat. Lheueh neucok lé malaikat, ho neuba Nabi nyan. Neucok Nabi nyan neuba u angkasa, neupeuék u ateueh. Keupeue neupeuék u angkasa? Neujak peugah bak cicém-cicém nyang teungoh dipo. "Cicém, Muhammad ka lahé." Ubena cicém jikubrok-kubrok sayeuep. Ubena cicém jibalek-balek di angkasa. Pakon? Seunang até wab lahé Nabi Muhammad. Nah, cicém seunang geuh lahé Nabi Muhammad. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat. Ho geuba lom? Geuba u laôt. Ubu u laôt. Ha? Pane jak Mawi. Geuba u laôt, jak peugah pengumuman bak eungkôt nyang na di laôt. "Eungkôt, Muhammad ka lahé." Ubena eungkôt lam laôt igrôp-grôp mandum. Seunang até wab lahé Nabi Muhammad. Geucok lom Nabi Muhammad lé malaikat. Ho geuba lom? Geuba lam uteuen rimba. Jak peugah pengumuman lam uteuen, "Wahai binatang lat batat kayèe batèe nyang na lam uteuen rimba, Muhammad ka lahé." Ubena binatang lam uteuen sujud mandum-mandum. Bak-bak kayèe sujud. Mandum sujud. Binatang sujud. Dua boh binatang nyang hana sujud. Bui ngon asèe. Eh, beutôi nyang dua ai. Hai tem sujud. Mungken nyoe kheueh peunyeubab sampai geupeuhareuem lé Allah trok bak ayat tamat hanjeuet jih. Nyan kalon, meunyoe meunan, cit taeu ubena binatang laén mandum sujud, bui ngon asèe hana tem sujud. Artinya, masalah lahé Nabi na pro dan kontra. Nyang keujeuet tatapakat, tu taseuleumé meudua boh. Itu ureueng setuju, mandum-mandum. Tapi na meudua cit nyang api-api ulèe. Ini lagi ureueng tu meunoe hana setuju mandum. Peue tapeugah meuseujid setuju, setuju nyan meudua droe na api-api ulèe. Ingat nyan keu meuseujid tapeugah, peue jih stadion bola tapeugah. Ya, setuju keu nyan keunan. Ah, nyan hana habéh meunoe tujoh, bui ngon asèe hana tujoh. Tapi kon tapeugah. Ureueng nyan bui kon peugah lé, cuma hi bacut. Keupeue tapeugah tapeurayeuk Maulud Nabi? Bak saboh watèe Nabi Musa, na lôn peugah ka cerita nyan? Nabi Musa geuneuk tamong dalam Masjid Baitul Maqdis, lam Masjidil Aqsa di Palestina. Di saat Nabi Musa watèe geuneuk tamong lam masjid, Nabi Musa geubeuet gaki. Watèe geubeuet gaki Nabi Musa, teungku silop bak gaki. Silop Nabi Musa. Geuneuk tamong ngon silop lam masjid. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, suet silop." Silop dikheun silop atau silop. Ada bahasa daerah jih ngon bahasa kamoe beda bacut, bahasa inong bahasa jih. Ngon bahasa Pidie mantong beda kamoe. Di Pidie, ikheun lé awak Pidie kajak laju ka wet, wet keunan. Wet ikheun. Kamoe sideh kajak laju ka wet ikheun. Nah. Jadi beda bahasa, leubeh-leubeh ngon Banda Aceh kan. Nah, lôn takot untuk meunoe. Ka ilôn kuah ka kusetel bahasa jih, rupanya trok meunoe kalah ngon lôn. Nabi Musa neukheun lé Allah, "Musa, bèk peutamong silop lam masjid. Karena leubeh mulia masjid ngon silop gata. Suet silop." Maka hana ureueng peutamong silop lam masjid. Hana ureueng peutamong silop lam masjid. Beda ureueng kafé ngon ureueng Islam. Ureueng kafé sisipatu tamong lam gereja. Ya kan? Jadi, dijak bak gereja, maknanya sisipatu tamong dalam. Ureueng Islam hana meucéh tatuléh nyoe bak masjid, hana meucéh tatuléh dilarang naikkan sendal sepatu, hana payah tuléh nyan cit, hana soe tamong lam masjid. Tapi bak takong ié, bak WC hék tatuléh, dilarang naikkan sendal sepatu, tetapi dalam ka meulabô mandum. Hék tatuléh, tapi bak masjid hana payah tuléh, muphom mandum ureueng. Kecuali na dua boh masjid nyang lôn kalon ureueng peutamong silop dalam. Yang pertama Masjidil Haram di Mekah, yang kedua Masjid Nabawi di Madinah. Nyan ureueng peutamong silop dalam. Tapi kon geupeutamong geusok. Geusuet geupasoe lam plastik tamong dalam. Karena di luar masjid nyan dibagi plastik. Nah, geucok plastik, pasoe silop, tamong dalam. Padahai rak teumpat peuduek silop nyan na cit. Rak sepatu nyan, rak silop na cit. Tapi lé ureueng geutamong dalam. Pakon? Karena Masjid Madinah nyan, pernah bak saboh watèe lôn deungoe ureueng peugah lam masjid nyan. Teungoh lôn jak-jak nyan lôn deungoe ureueng cerita tentang masjid nyan. Bahwa luwah Masjid Madinah nyan 8 hektar tanoh. 8 hektar tanoh. Nyoe teungoh ibangun, teungoh itamah 32 hektar cit. Berarti meunyoe lheueh ukeue, 40 hektar luwah Masjid Madinah. Jadi ata nyang ka na awai 8 hektar. 8 hektar ci neupike teuh. Meunyoe roh tatamong takeubah silop hinoe, tatamong rak lam sayur, ban tateubiet rak lam peunuwot habéh. Jadi rak deh geuteubiet, watèe lheueh seumayang hana geuteubiet. Satu. Neupeubuet efek dia. Apakah efek neupeubuet bacut? Satu. Apa middle neupeubuet bacut? Middle bah buet. Kan? Jadi watèe lheueh geutamong u dalam, watèe geuseumayang, lheueh geuseumayang, teududoe watèe geuneuk teubiet hana geutuho lé. Karena masjid nyan, taméh masjid nyan saban mandum. Maka geukalon teuk rak teuh geutamong bunoe. Lagèe lôn tuan peugah tanyoe, geutamong rak lam sayur, geuteubiet rak lam peunuwot. Meugeuseutôt teusilap aja. Geuseutôt silop, ho silop, ho silop. Hana meuho lé silop. Padahai rak nyoe peuduek silop. Dudoe teududoe geukheun, ka gadôh silop, hai cu. Cuba neupike, soe cu silop, silop, silop Swallow, soe cu. Ureueng Aceh cu, geubeurangkat dari hinoe keudeh 35 juta. Tiket pesawat, tiket jak haji 35 juta. Alheuh nyan geupreh trok 10 thon, 20 thon. Trok keudeh, mungken geujak cue silap tuan nyoe. Geukheun lé ureueng, icue lé awak Arab, awak Arab cue silap tuan lôn. Awak Arab mon minyeuk sajan ni. Itanyoe mon boh likot mon. Teukeudi icok lé awak Arab, hana icok cit. Pakon, ka lheueh lôn kalon gaki awak Arab, aki tanyoe paleng raya 42 leumboi, awak Arab 50. Meunyoe icok silap tuan lôn lé awak Arab, pat nyoe sôk bak jaroe. Meucapeugah teuk gob cue, seubeuna jih kon gob cue, teuma meunoe salah bak tatamong, salah bak tateubiet. Tamong rot noe, teubiet rot deh. Maka kutamong teuk silop, masoe silop, kutamong lam plastik, kuduek sampéng seumayang. Dan silop nyan silop gleh mandum. Masjid Mekah lagèe nyan, Masjid Madinah lagèe nyan. Maka hadirin yang berbahagia, masjid hana peutamong silop. Jadi Nabi Musa neukheun lé Allah, "Musa, bèk peutamong silop." Nabi Musa geusuet silop. Nabi Muhammad dikala Isra dan Mi'raj, dari langèt keusa sampai langèt keutujoh, Nabi geuék ngon silop u langèt. Langèt keusa, langèt keudua, langèt keulhèe, langèt keupeuet, langèt keulimong, langèt keunam, langèt keutujoh. Dikala troh bak langèt nyang keutujoh, bak langèt keutujoh nyoe na aras. Aras teumpat paleng mulia di langèt. Ubena malaikat-malaikat mukarrabun na bak aras. Di saat watèe trok bak aras, Nabi tanyoe muphom aras nyoe teumpat mulia, maka Nabi tanyoe geusuet silop. Geusuet silop Nabi keuneuk ék ateueh aras. Tapi neukheun lé Allah, "Muhammad, bèk suet silop. Sôk silop. Bloh aras ngon silop. Gilho aras nyan ngon silop. Leubeh mulia tayue tapak gaki gata daripada aras. Laulaka, laulaka lama khalaqtu asya. Dak meukan karena gata Muhammad, sapeue han lôn peugöt. Nyan aras nyan pih wak na gata Muhammad. Bloh aras ngon silop." Geucok Nabi Muhammad ngon silop, meugeuék di ateueh aras. Na tom neueu silop Nabi Muhammad. Silop Nabi Muhammad ka na ureueng sôk, lakèe meu'ah, nyang sôk tupi Sirul Mubtadin nyan. Nyang tupi putéh, i watèe na ijo, i watèe nyan keu na gamba meunoe lam tulisan kuneng lagèe pucak masjid, nyan gambaran silop Nabi Muhammad. Atau leubeh mudah lom, uroe nyoe tanyoe cit ka na rata-rata na HP, neutuléh bak Google, bak Google neutuléh, "Tulông kirém silop Nabi Muhammad." Iteubiet silop Nabi Muhammad. Teuma pakon geuboh bak ulèe ureueng hinoe bak tupi gamba, karena ulèe nyoe juga aras, ra'sun kepala maknanya tempat yang tinggi. Aras juga tempat yang tinggi. Maka geupeuék silop Nabi Muhammad. Ci lôn tanyong bak droeneuh, soe mulia aras ngon silop Nabi Muhammad? Mulia silop Nabi Muhammad. Mai tanyong lé ureueng, jeuet khauri mulod. Kok bangai ureueng nyan? Payah tamah khauri saboh teuk, hai bangai hai. Khauri memperingati silop Nabi Muhammad. Bèk trok keunan bangai. Ha, ni. Pakon teungku taperingati Maulid Nabi? Jangankan umat Nabi, geutanyoe manusia biasa, Nabi pun ada yang merindukan menjadi umat Muhammad. Nyan dum leubeh umat Muhammad. Malam nyoe tabahas dua macam tu, kelebihan Nabi Muhammad dan kelebihan geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Di dalam kitab An-Nawadir, diceritakan bak saboh malam Nabi Isa, Nabi Isa geuteubiet Nabi Isa, neujak lam seupôt buta teungoh malam. Neubeudôh Nabi Isa neujak, neujak, neujak Nabi Isa, bak neujak-jak neukalon ateueh bukét na cahaya putéh. Seumaken geupeutoe Nabi Isa bak cahaya nyan, seumaken lagak laju-laju pandangan. Cukup tari cahaya nyan. Geupandang lé Nabi Isa geujak, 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 watèe ka toe, rupanya cahaya nyan aneuk batèe, jineuk aneuk batèe raya. Neukalon lé Nabi Isa, oh, aneuk batèe nyoe nyang meucahaya, nyoe troh keudeh, udah ungu-ungu keudeh. Tapi Nabi Isa hana teuingat nyang kon-kon, hana teuingat keunoe uma nyoe batée lagak that nyoe, nyoe baka that, cincin keunoe, hana teuingat. Kon lagée tanyoe ureuëng nyan sibok ngon nyoe batée. Han cit inoe beudôh jak u Meulaboh jak mita giok. Na nyang jak trok u Nagan Raya. Watée meuteumé geupuwoe rumoh geuasah, geupeugah nyoe solar. Peugah solar, puwoe rumoh geutumbok rumoh Pertalite jibit. Rupanya kon solar. Na nyang peugah lom nyoe Sulaiman kurong. Rupanya trok gampông pakai, peugah Sulaiman kon lôn kurong, mai kurong. Nabi Isa, watée neukalon batée nyan neupandang, watée batée nyan teungoh neugisa-gisa neukalon watée batée nyan, Allah neukheun bak Nabi Isa, "Ya Isa, ata'ajjaba?" Isa, adakah engkau heran? Adakah engkau takjub? Uma takjub that, ya Allah, hantom lôn kalon batée dubnoe lagak. Na peureulée lôn peuleumah nyang leubeh takjub. Oh peureulée ya Allah, ci kalon beugét, pandang lom watée batée nyan. Watée neupandang lé Nabi Isa, tuwok beukah batée nyan, teuplah dua batée nyan. Teunyata lam aneuk batée nyan na ureuëng. Aneuk hana teujalok na lam ureuëng, na ureuëng lam aneuk batée. Nyang keujih nyang hana-hana buet, teuh uroe geucok parang-parang blah batée-batée. Dan na ureuëng di dalam. Mungkin sampai geuboh nan Ibnu Hajar, aneuk batée. Ha, kan? Rupanya na ureuëng lam aneuk batée nyan, ureuëng nyan geumat tungkat. Ureuëng nyan geumat tungkat, bak jaroe uneuen, bak jaroe wie geuh nyan na boh anggor. Aci neupeurati lam kawan na ureuëng nyan. Dikeudeh na kadang na. Ureuëng mat tungkat na boh anggor bak jaroe wie. Rupanya Nabi Isa geubi saleuem. Nabi Isa geutanyong bak ureuëng nyan. Lheueh geubi saleuem geutanyong, "Ma ta'mal huna? Apa yang Anda kerjakan di sana?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ta'budullah. Saya beribadah kepada Allah." Geutanyong lé Nabi Isa, "Peue ta neupajoh droeneuh lam aneuk batée nyan?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Dari tungkat lôn nyoe, meunyoe lôn deuk iteubiet anggor, iteubiet boh kayée sibagai makanan lôn. Meunyoe grah iteubiet ié, nyoe keuh lôn jieb ié." Geutanyong lé Nabi Isa, "Pat neuteupeue uroe ngon malam?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Meunyoe uroe, peungeuh cahya teumbôs lam aneuk batée nyoe, tanda uroe. Meunyoe malam, seupôt lam aneuk batée nyoe, tanda ka malam." Geutanyong lom lé Nabi Isa, "Munzu kam ta'budullah fi hadzal hajar?" Sejak kapan Anda beribadah dalam anak batu tersebut? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Arba'a mi'ati sanah, 400 tahun." 400 thon geuibadat lam aneuk batée. Geutanyoe lam keuleumbu hai ibadat. Watée geujaweueb 400 thon, Nabi Isa hana geutanyong lé bak ureuëng nyan. Bak soe cit geutanyong? Rupanya Nabi Isa geutanyong bak Allah. "Ya Allah, na ureuëng laén nyang leubeh hebat daripada ureuëng nyoe, ya Allah, nyang ibadat 400 thon lam aneuk batée?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Na'am, ada." "Soe, ya Allah?" "Min ummati Muhammadin." Umat Muhammad, satu malam mereka beribadah di malam nisfu Sya'ban. Leubeh rayeuk pahala lôn bi keu umat Muhammad daripada ibadat ureuëng nyang 400 thon. Krie geumo Nabi Isa. Sira geumo Nabi Isa iteubiet su lam babah, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Mudah-mudahan suatu saat aku akan menjadi kuntu min ummati Muhammadin. Allah menjadikan aku umat Muhammad. Nabi Isa hawa geubri umat Muhammad. Nyang leubeh umat Muhammad. Geutanyoe umat Muhammad na rencana tuka KTP laén. Na rencana jak ho laén, hai duek lé lam Islam pun cukup bangai. Dum umat, dum Nabi Isa nyang ka jeuet keu Nabi, galak that beujeuet keu umat Muhammad. Ha, leubeh umat Muhammad. Di na ureuëng tanyong lom, mantong na ureuëng tanyong masalah mulod. Tak peue mulod. Ha. Insya Allah. Meunyoe uroe nyan nyang trok u di ho jak u titi. Nyan uroe nyoe nyang teungoh viral that, pendakwah terhebat uroe nyoe nyang teungoh masyhur, Abdus Somad. Nyoe adik Abdus Somad, Abdul Wahid. Sama-sama Abdus. Abdus Somad na dalam Quran, Allahus Samad. yang terakhir. Tapi awai Abdul Wahid, ilahukum ilahu wahid. Abdul Wahid, dia maju. Abdul Somad, gampông lôn, lheueh tuboh dakwah. Itu alang cut, bak masjid, Masjid Abu na pernah neupiôh ureueng jih na meurumpok lôn ngon Abu, neupiôh Abu nyan seumayang. Bak masjid nyan, tuboh ijak Abdul Somad. Poh 3 malam, han dot ureueng lam masjid. Beuna masjid, han dot lagi. U luwa na padang dia, poh 3 malam. Bak ipreh Abdul Somad. Abdul Wahid lheueh Isya jak hana ureueng. Yalah, Abdul Somad mandum kitab ni apa itu ngawam mereka dua. Ya kan? Bukan lé. Hadirin yang berbahagia. Nabi Allah Adam. Ini ulang. Nabi Adam, Nabi number one. Number one, awak belajar di laut tu. Meunyoe kamoe di Arab, nomor wahid. Nomor wahid, ya. Nomor satu. Nabi Adam leumboi sa diciptakan oleh Allah. Tapi Nabi Adam pun berdoa dengan Nabi Muhammad. Alkisah di meunoe cerita. Rupanya Nabi Allah Adam tu gara-gara pajoh boh khuldi. Ha, kan? Tapi Nabi Adam nyoe hana salah, hana salah. Soe mantong nyang peugah salah Nabi Adam, cit rot keu kafé. Sebab Nabi maksum, ya. Ha. Tapi Nabi ini merasa dirinya bersalah. Nabi Adam merasa dirinya bersalah, walaupun pada hakikatnya bak Allah hana salah. Jadi, merasa diri bersalah karena melanggar perintah Allah pajoh boh khuldi. Tapi hikmahnya, ayo, tidak ada hikmah. Gara-gara pajoh boh khuldi, Nabi Allah Adam geupeutreun, geupeugöt donya lé Allah, geupeutreun u donya. Geupeutreun u donya. Di saat watèe geupeutreun u donya, Nabi Allah Adam geupeutreun di India. Di India. Bak saboh teumpat nyang geureusa, hana timoh bak kayèe, hana timoh beusineuk naleueng, su meugunong-gunong hana pat piôh, hinan geupeutreun Nabi Adam. Siti Hawa bak saboh donya dan lé geutiek lé Allah. Pat Siti Hawa geutiek bak saboh teumpat nyang lagèe Nabi Adam cit. Artinya hana timoh bak kayèe, hana timoh naleueng, su'um luar biasa geupeutreun Siti Hawa. Bak teumpat geupeutreun Siti Hawa nyan geuboh nan Jeddah. Di uroe nyoe geuboh nan Jeddah. Geutanyoe takheun Jeddah, sebenarnya teuka bahasa Arab, Jiddah. Jadi Jiddah, Jiddah artinya nenek perempuan. Meunyoe bahasa kamoe di Aceh Teumieng, nek neung. Aceh Utara na sebahagian ikheun nyang agak kota bacut, mami. Meunyoe awak u gampông bacut, masih. Di Pidie, mayeuk. Inoe Aceh, Aceh Raya peue? Odong-odong. Nek, nek, nek. Odong-odong. Ah, itulah Siti Hawa. Jadi Siti Hawa bak saboh donya jih, meunyoe basa tanyoe Nabi Adam inoe. Nabi Adam meunan treun u donya deungon teuingat sabe masalah pajoh boh khuldi. Meugeumeu watèe Nabi Adam. Inoe peumo peuklik keuh. Mo, ya, berarti mo. Jadi lôn kalon mo nyan bahasa ureueng jih ka lôn kalon di Pidie mo pula. Maka ureueng Pidie nyoe na pabrik ubat nyang terbesar di Jakarta. Ubat nyang teudak ék moto tajép na keunan. Antimo tu. Antimo. Rupanya Nabi Adam geumo sabe-sabe, geuklik sabe-sabe. Ie mata Nabi Adam ro, ie mata Nabi Adam meutoh-toh, klik Nabi Adam, menangis Nabi Adam. Ie mata Nabi Adam nyoe meunyoe basa nyoe meukubang. Lagèe pulang. Akhirnya, Allah neupeugah cicém. Watèe neupeugah cicém, neubeudôh cicém, neupeugah jieb ie mata Nabi Adam. Watèe jieb ie mata Nabi Adam, rupanya cicém ngon cicém nyan ipeugah haba. Ipeugah bak ngon, "Hai mangat that ie nyoe, leumak that ie nyoe, mamèh that ie nyoe." Geudeungoe lé Nabi Adam. Watèe geudeungoe lé Nabi Adam, geupike lé Nabi Adam, jiék-jiék nyan. Meugeulapor keu bak Allah, "Ya Allah, cicém ka jiék-jiék lôn, ya Allah. Watèe ipeugah ie mata lôn mamèh that-that, leumak that-that, nikmat that, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Beutôi ya dak? Pane jiék-jiék?" "Beutôi. Dan di sisi lôn," kheun Allah, "leubeh nikmat ie mata nyan, leubeh mangat ie mata nyan. Pakon? Ie mata ureueng nyang mo teuingat keu desya." Lam donya nyoe lhèe boh ie nyang paleng gèt. Nyang paleng gèt lhèe boh ie. Lhèe macam ie maksud. Laén nyoe merek sagai, nan laén. Meusti lagèe contoh nan ie Aqua, Ayuni Aqua, Ramlah Aqua. Ya kan? Meunyoe tajak u luwa nanggroe, tatanyong ada Aqua, hana jeuet. Air mineral. Di Malaysia, air mineral itu ie putéh. Tapi ie nyang paleng gèt lhèe boh ie. Nyang peurtama, ie nyang paleng gèt lam donya nyoe sigoe khong teubiet. Ya kan, bahasa Banda Aceh khong kan? Itu khong. Berarti meunyoe dua goe, khong-khong. Khong sigoe teubiet. Hana teubiet-teubiet lé, teungku, sampai kiamat hana teubiet lé. Padahai ie nyan paleng mulia. Tapi sigoe khong teubiet, hana teubiet lé. Mungken lheueh kiamat meunyoe hana teubiet lom. Peue ie nyan? Ie nyang pernah jiteubiet bak jaroe Nabi geutanyoe. Jadi, jaroe Nabi tanyoe pernah mengeluarkan air. Watèe saat prang, ureueng ka abéh grah watèe nyan, Nabi neupeugah jaroe, rot jaroe Nabi teubiet ie. Ureueng jak jieb ie bak jaroe Nabi. Maka nyan keuh ie nyang paleng gèt lam donya nyan. Maka sigoe khong teubiet, pakon? Sabab Nabi hana lé. Meunyoe na teubiet, lheueh kiamat kadang ngon lheueh bangkét Nabi nyoe, maka sigoe teubiet. Nyang keudua, na ie nyang paleng gèt, nyang keudua nyang paleng gèt, nyang hana pré-pré teubiet. Sampai kiamat teubiet. Nyang kuat tau, bunoe sampai kiamat teubiet lé. Nyoe sampai kiamat teubiet. Tah ie, ie nyang teubiet bak gaki Nabi. Nabi Muhammad keu bak pajit gaki Nabi Ismail, nyan keuh ie mong Zam-Zam. Nyan ie nyan paleng gèt. Nyan ie nyan meunyoe deuh takalon jiteubiet lam kanoe, ngon aneuk beudé ata peuet tujoh, leubeh teuga ie nyan iko. Maka meujuta manusia jak cok ie nyan tiep uroe, tiep saat, hana pré ie nyan dicok, dijieb macam itu kan, hana habéh-habéh ie nyan. Malah kelebihan ie nyan bisa menyembuhkan segala penyakit. Dan kelebihan yang luar biasa, ie soe mantong nyang sering jieb ie mong Zam-Zam bisa menyelamatkan iman. Nah, kita usaha untuk mong jieb. Makin cara tu, tajak warak, nyoe inoe pane na tabiak ie mong bo tu jieb. Nah, itu kelebihannya yang kedua. Nyang keulhèe, ie nyang paleng gèt lam donya nyoe na di lam sayun nyoe. Tapi payah bak iteubiet. Payah bak iteubiet. Peue ie nyan? Ie mata ureueng nyang mo ingat keu desya. Dikala teuingat keu desya, brum, ru ie mata. Nyoe ie mata nyoe geutampong lé malaikat, ie mata nyoe bisa jipeuleueh apui nuraka. Nah, kelebihan. Tapi payah nyoe. Payah. Meunyoe retak-retak nyoe, teuingat keu desya, tapi mata-mata tapeuleueh lampu-lampu, teuingat keu desya, teungku kon teumo cicém. Malah na ureueng lam, jangankan lam jaga, lam teungeut teukhém. Teuingat keu desya. Na ureueng agam teungeut ubé raya geukhem. Ha, ha, ha. Geupeugah lé peurumoh. Hai, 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 hai. Neubeudôh, peue neukhem raya that. Ban jaga geupiep-piep mata. Udah, keupeue neukhem raya that? Ingat keu gata awai. Watèe ingat, eh? Ingat watèe éh di meulasah jameun. Peureté-peureté si Maknu, si Kasim, si Dola, si Din aneuk Bang Mael, si Yakub. Peureté-peureté nyan, si Daud tu bawah tu. Si Noh, si Noh. Lé kamoe dengar, kamoe dengar. Jadi watèe kamoe éh di meulasah jameun, wah, malam uroe raya lé, malam uroe raya Keumnyang macam nyan. Ibadah sidin ni, watèe nyan kita. Rupanya watèe ni, na beuh tinggai dua rai, beuh lam supo, beuh tinggai. Ikeu lé tidak. Uma paih that na beuh. Udah meuleumah pada ya. Mah na u, ya cok dalam lampôh meulasah. Di lampôh meulasah jameun, di lampôh u buat. Sabab meulasah dulu. Cok cit barat, kemudian beulangong-beulangong, na inan jumpa. Kanak-kanak pakat tabon peuleumah. Teungoh-teungoh tabon peuleumah, ikeu lé sidin. Pane mangat buleumak tok nangkot. Empu dah baju, ini buleumak jameun droe cit manok panggang. Mai jaweueb, jaweueb, pane manok panggang, ha? Tacue manok leman jeuet. Jeuet cit. Beudôh jak cue tu manok Sulaiman. Watèe jak cue manok Sulaiman malam nyoe cok panggang. Teuka ka jula dudoe, ka masak, ka masak, peugah leman. Man, man, man. Ka kujok buleumak. Na manok panggang. Kujok, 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 kujok. Kajak aju meulasah tu. Bèk tuwoe ka bak ie, bèk tuwoe. Beudôh Sulaiman jak. Pajoh di naleueng pajoh, ha, jok biji. Jayeng lé Daud, mangat, man. Mangat, mangat. Manok piam sama. Ha. Matak dah, nyang leumo that, matang muda that, matang manok. Jadi dah, ikut dia dibakar, ai bakar, macam dah kan. Dibakar nak ada sopo manok, man. Aneuk, itu manok kah kamoe cu. Ibu dah leman malam nyoe, icok go penyempuh milik kamoe mandum. Duong kamoe mandum. Ilong aku go pagu, long lewat dari deh, dua kolor bersangkut. Ya, ni. Padahal cerita dosa, tapi jukhem. Padahal watèe taingat keu dosa nyang lagèe nyan, nyang sebenarnya beuteurô ie mata. Ie mata nyang akan peulon apui nuraka. Supaya malam uroe raya, ureueng inong geumoe teuingat keu desya. Nyan payah. Ya kan? Nah, malam uroe raya, ureueng inong uroe raya geumoe, uroe raya geuklik. Utak raya sampai bapak keuchik payah jak keunan. Utak raya geuklik. Narakoe paléh. HP-HP lôn geupeubloe inong laén geuba. Masalah lakoe meukawen laén. Nyan ie mata nyan geutampong cit lé malaikat. Tapi watèe geutiek singoh geupeuek lam nuraka, lagèe geupeuek peurtama. Apui-apui paleng keunan ija. Maka payah. Nyoe keuh lhèe boh ie nyang paleng gèt. Nyang peurtama, ie nyang teubiet bak jaroe Nabi, nyang keudua, ie nyang teubiet bak gaki Nabi, nyang keulhèe, ie nyang teubiet bak mata umat Nabi teuingat keu desya. Maka inilah yang ditumpahkan oleh Nabi Adam. Nabi Adam geuklik, sabe-sabe ie mata ka meutamong. Dudoe teuingat Nabi Adam, dupeue taklik babah thot, dupeue tamong babah thot. Bak dayah teutot seutôt peurumoh. Teutot trép hana meureumpok ngon peurumoh. Beudôh Nabi Adam geujak, geujak, geujak. Sidroe. Keuneuk ék RBT hana tok marit. Sidroe geulam donya ngon Siti Hawa. Beudôh jak, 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 meuthon-thon bak jak Nabi Adam. Akhirnya meureumpoklah saboh bukét manyang. Nabi Adam neuék ateueh bukét nyan. Bak watèe neuék Nabi Adam ateueh bukét nyan, Nabi Adam geumeudoa bak Allah. Leubeh kureueng nyoe bahasa geutanyoe meunoe doa. Ya Allah, ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubi ya Allah, lôn beumeureumpok ngon dara barô lôn ya Allah. Nabi Adam doa, doa, doa. Kita doa dong. Murah tak kena untuk amin. Kita doa dong, meureumpok dara barô lôn doa. Nah, Nabi Adam berdoa. Rupanya watèe Nabi Allah Adam berdoa, maka deuh Siti Hawa teuma geujak idéh. Maka teumpat Nabi Allah Adam berdoa nyan geuboh nan Jabal Rahmah ya. Peue makna jabal? Bukét. Rahmah artinya bukét kasih sayang. Nan teumpat. Lewat Telawah tu. Bukét kasih sayang. Nyang keujeuet bak Bukét Jabal Rahmah nyan lôn kalon na pamflet ituléh ureueng jih ubeuet. Pamflet jih hana rayeuk, ituléh meunoe meunyoe bansa tanyoe, "Jangan corat-coret." Di watèe Bukét Jabal Rahmah nyan na tugu saboh. Na tugu. Jadi tuléh yub, "Jangan corat-coret." Watèe lôn ék, watèe lôn kalon, hana pat coret lé, ka peunoh coret lé awak nyan. Peue ituléh lé ureueng? Nan teupeu ituléh? Ureuëng nyang jeuet bahasa Inggréh, bahasa Inggréh tuléh, nyang bahasa Arab, bahasa Arab, bahasa Cina, bahasa Cina, ureuëng Aceh, bahasa Aceh, ureuëng nyang bahasa Indonesia, bahasa Indonesia. Peue tan tuléh, geutuléh nan jodoh. Ureuëng agam geutuléh nan ureuëng inong, ureuëng inong geutuléh nan ureuëng agam. Meukaca ikai tuléh. Ilôn hana jeuet tuléh. Lôn takot lôn tuléh ateueh nan peurumoh gob, gabuek gob. Tapi nyang geuyue meudoa. Maka lôn kalon teuk ureuëng teuduek-duek lam lungkiek nyan batée meudoa. Dan doa ureuëng nyan dapat taprediksi. Pasti meunoe doa, kalau doa ilôn nyan brok keunan. Nyan nyang muda-muda, peureulée duek bak rinyeun meuseujid. Nyang watée trok keunan meunoe doa, keupeue tadi hanjeuet. Nyan nyang muda, watée trok keunan pasti meunoe doa, punya kali lôn prediksi doa, meunoe doa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Nyan nyang muda-muda, nyang gadih-gadih, ya, tak, ayo, saya terus gede pasti menurut orang yang boleh dicilung. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi linto keu lôn, nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyan nyang gadis-gadis. Nyang tuha ba, ya, di dalam tadi. Wah, nyan trok keudeh, nyang kana inong, meudoa cit. Maka na jodoh lôn, Bu, peue geulakée? Lakée tamah. Nyan peurumoh di likot, dan itu mak peurumoh. Nyoe amin budaya, meutubuet. Amin budaya, doa, BO. Doa cit latih, doa, baik deungon peurumoh. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk. Nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureuëng lam Sayun, meusén tahan that, bodi ancô that. Beuseuôt lé peurumoh likot. Amin. Andai dia. Meunyoe deungoe, ngon batée dia awak lakoe. Udah aja. Inoe nyang pai kau, nyang woe boleh lam Sayun. Ternyata peurumoh geuh nyan likot na doa khusus jih. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi lakoe lôn bék meukawen laén. Lakoe lakée tamah, peurumoh peugah bék lé. Malaikat di geudong geumuma, geuyue teuh ka beutôi. Lakée ureuëng meudoa meunoe keunan. Ureuëng meudoa bak meunasah, bak meuseujid, meunoe ureuëng meudoa. Wadfa'na al-bala ya Allah min kulli bala'i dunya wa adzabil akhirah. Itu ureuëng ikot amin. Dan itu cara ikot amin jih. Padahai kalimat amin nyan kan meunoe. Amin lam Quran na lhée boh makna. Untuk nyan kan dia bagus lé. Ya kan? Nah, pertama makna amin, terima olehmu ya Allah. Lakée lam seumayang. Neu ureuëng lam seumayang watée geudang imum, bagaimana? Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ureuëng likot bilang tu. Amin. Benar. Artinya, a panyang, min panyang. Amin. Apa yang kamu makna bahasa Aceh? Neutueng ya Allah. Ya kan? Nah, kamu dengar ureuëng lam seumayang mana? Mengkodong mengkodong. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Betul, betul, betul. Amin. Nah, kiban tu, amin. Ya, antum pernah tu? Amin. Benar kan? Tapi jangan doa. Sembahyang itu doa. Tapi bak doa di luar sembahyang, padahai doa cit. Tapi ureueng geuseuôt amin na lagèe nyan. Amin. Teungku Imum geubaca, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Doa dulu, amin. Nyan ka pakat ureueng baca ngon doa. Aci nyoe makna amin nyoe. Yang pertama, a panyang, min panyang. Terima olehmu, ya Allah. Yang kedua, amin. Ada makna amanah. Maka Nabi Muhammad digelar dengan Al-Amin. Artinya orang yang amanah. Na lom amin maknanya aman. Nabi Allah Ibrahim, watèe ka lheueh geubangon Ka'bah geupeurintah lé Allah, Nabi Ibrahim geuduek bak sagoe Ka'bah. Beliau bermunajat kepada Allah, beliau berdoa kepada Allah. Peue doa Nabi Ibrahim? "Rabbi ij'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minas samarat." "Rabbi ij'al hadza baladan amina." Ya Allah, jadikan negeri ini amina, negeri yang aman. Tapi amina, aman makna jih. Nah, nyang jeuet maka nanggroe Makkah nyoe nanggroe aman. "Warzuq ahlahu minas samarat," dan berikan rezeki ureueng-ureueng nyang hinoe, ya Allah. "Man amana minhum," mereka yang beriman, "minas samarat," daripada buah-buahan. Maka nyoe geulakèe lé Nabi Ibrahim, boh kayèe, ya Allah, neubri ureueng nanggroe nyoe rezeki boh kayèe. Maka ubena boh kayèe nyang na lam donya nyoe, trok keudeh u Arab. Bak hana, boh na. Maka Nabi Ibrahim geulakèe boh, hana geulakèe bak. Geutanyoe lé soe balek doa lakèe Nabi, bak, ya Allah, hana payah boh. Maka lam teulawah cukup jai bak kayèe hana boh. Maka le bak kayèe, bak geutanyoe hana boh, bak trieng hana boh, bak jaloe hana boh, bak geurundong pageue hana boh. Dalam teulawah teungku dum bak kayèe, bak pinus hana boh. Payah tajak, payah taba boh droe. Maksud lôn boh kayèe nyoe taba, taba keudeh maksud. Ka jilap deungon. Droe ni si payah jilap lôn. Bukan. Jadi doa Nabi Ibrahim amanah, aman maknanya. Jadi meunyoe roh tabaca lagèe nyan, Teungku Imum geubaca di likot, "Farfa'na bala ya Allah min kulli bala'i dunya wa adzabil akhirah," neupeujiôh bala, beutôi di likot, amin. Berarti aman ibu halu di likot. Malaikat ikeue peugah bala, di likot peugah aman, kuan po ulèe akan kuan. Aneh nyoe. Kan aneh. Tanyoe aneh. Aneh tanyoe meunoe, Bu. Watèe tameurunoe tajwid na. Watèe meurunoe tajwid jameun na nyang dua alif enam harkat, saboh alif lhèe harkat, mad asli, berarti alif ipoh wèe panyang, alif ipoh wèe tiung baréh u, u. Alif maté ya, i. Jadi kalimat panyang-panyang nyan tameurunoe. Watèe tajak bak dayah, tameurunoe dhammon. Lam dhammon nyan na cit mantong tajwid nyan. Sinoe beuh, fa'ala, fa'ala, fa'alu. Jadi fa'ala telah berbuat dia seorang laki-laki. Fa'ala, panyang bacut na fa. Fa'ala, fa'ala, takdirnya huma, ka dua droe, artinya tasniah. Fa'alu, nyan ka ramé kan? Ka saboh gampông tu. Nah. Watèe tameurunoe nyan na fa'ala, fa'ala, fa'alu. Tapi watèe baca doa peue jeuet hana. Ni lagèe apa meunoe? Ureueng baca doa, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Beutôi, beutôi. Amin. Ka patah ureueng baca ureueng droeneuh. Padahai makna jih ka berubah lagèe bunoe. Ya, ni kan. Maka hadirin yang berbahagia. Ka? Hana dengar ya? Kau kata cerita. Nabi Adam. Nabi Adam berdoa, rupanya doa Nabi Adam mustajabah. Watèe ka mustajabah doa Nabi Adam tu, rupanya deuh Siti Hawa di. Watèe meurumpok Siti Hawa, neubeudôh Nabi Adam neutreun jak meurumpok Siti Hawa. Di tempat pertemuan Adam dan Hawa itu dinamakanlah Padang Arafah. Watèe Arafah, kenal mengenal, meuturi keulayi. Meurumpok lom. Nah, lagèe droeneuh ngon lôn meulayeue Arafah. Cuma kon lam padang nyang lam meuseujid. Di padang Arafah, meurumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa. Nabi Adam watèe meurumpok Siti Hawa teungku, kon lagèe tanyoe hana peue lagu. Tanyoe cit ka meulagu sabe tanyoe. Tanyoe cit neu lagèe nyoe na rakyat rumoh sidroe meulagu. Nyuci-nyuci sendiri. Na tagun bu, masak-masak sendiri. Udah jak bangun rubah, mipah rubah, jatuh bangun aku, bangun lagi. Kadang lagu. Aneuk dara lawét nyoe sineuk, aneuk nyang muda. Aneuk dara lawét nyoe nyang dijak beuet ladôm kicap, kicap matan takrek 7.000, hana péng ngon bloe. Na nyang 10.000 nyang kicap, hana péng ngon bloe. HP bèk dikadu raya. 3 juta na ngon bloe. Kita HP rak hari-hari na HP tu. Nah, watèe seupôt cok Honda teubang, wi keudeh bak jalan jih keudeh. Atau wi keudeh jalan ulèe karéng rak nyan bak titi layang nyan dong, bak titi nyang inong, udara nyoe cok HP saboh, main poh buet seupôt, cok HP trok meunan nyan. Foto. Oh, nyan hansip lagèe nyan, Bu. Na mé tungkat lom, tungkat. Meunyoe video call peugah lom, "Pipi ini sudah kayak bakpao." Jadi foto, trend foto, upload di Facebook. Sisa kemarin. Foto lama dibuang sayang. Di keluarga na nyang mé foto raya ajo. Nyang foto nyang na foto. Na meuruwa rencong tieng tu. Habéh foto-foto nyan kheun keluarga bak po inong, "Dek, dek, dek." Adék nyan tari tapi kleuh. "Dek," seuôt keluarga, "Dek, ilong kan manok na, iték na, kaméng na, leumo na." Teujak rumoh muwe dah. Seuôt po inong, "Ilong pih moto na, apartemen na, kapai na, rumoh ka leubah." Nabi Adam hana keu lagu, watèe meurumpok Siti Hawa, watèe neukheun lé Nabi Adam. أنفسنا وإن لم تغفر لنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا. Wahai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka meuzalem droe, ya Allah. Inilah kezalimannya yang mengaku diri pada Allah. Kamoe ka zalem, ya Allah. Wa in lam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, ya Allah, lanakunanna minal khasirin, sungguh kami ini orang yang rugi, ya Allah. Kamoe rugoe, ya Allah. Pajan rugoe? Watèe kamoe woe bak droe, ya Allah. Nyoe keuh nyang hana pri-pri bak babah Nabi Adam ngon Siti Hawa, "Rabbana zalamna, Rabbana zalamna." Ternyata doa Nabi Adam galom geujaweueb lé Allah. Di saboh riwayat, pajan geujaweueb doa Nabi Adam? Di saat Nabi Adam geusambong doa, geutamah doa lé Nabi Adam, "Faghfir lana, ya Allah, bibarakati Muhammadin." Neupeuamphon kamoe, ya Allah, ngon beureukat Nabi Muhammad. Aneh peue hana? Aneh. Pat aneh? Nabi Muhammad galom geupeugöt lé Allah. Nabi Adam leumboi sa geupeugöt lé Allah. Padahai meulheueh ngon nabi-nabi laén dum. Nabi Muhammad khatimin nabiyyin, penutup segala nabi. Tapi Nabi Adam berdoa dengan nabi yang penutup. Padahai na nabi laén yang mengiringi Nabi Adam. Adam, Idris, Nuh, Saleh dan sebagainya. Tapi Nabi Adam hana berdoa dengan Nabi Idris. Nabi Adam tidak berdoa dengan Nabi Nuh. Nabi Adam tidak berdoa dengan Nabi Allah Zakaria dan sebagainya, Yahya. Tapi Nabi Allah Adam berdoa dengan nabi yang penutup, "Neupeuamphon kamoe ngon beureukat Muhammad." Allah geutanyong bak Nabi Adam, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluqhu?" Adam, di mana kau kenal Muhammad? Pat katuri Muhammad dalam kuburan, kheun Allah. Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Manakala Engkau ciptakan aku, wahai Tuhanku, fayanfukhu min ruhi, dikala Engkau masukkan roh ke dalam tubuhku, watèe neupruh roh lam tuboh lôn, dikala roh nyan trok bak takue, Rupanya wa rafa'a ra'si, aku angkat kepalaku. Ra'aitu fi qawaidil arsy, aku lihat pada tiang aras, kata Nabi Adam. Na teumpat tiang aras? Bunoe ka lheueh teuceurita. Bak geupeuék silop Nabi. Bak langét na teumpat langét ketujoh? Ya, di langét keenam. Langét ketujoh, ya, di langét keenam. Mana langét keenam? Ya, di langét kelima. Nah, rupanya ra'aitu fi qawaidil arsy, aku lihat pada tiang aras, kata Nabi Adam, maktuban, meutuléh bak tiang aras, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Di setiap tiang aras itulah yang tertulis la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Alimtu, aku tahu ya Allah, pasti Muhammad ini makhluk istimewa. Kalau tidak istimewa ya Allah, tidak mungkin setelah namanya, namamu ada namanya ya Allah. Maka Muhammad Rasulullah la ilaha illallah nyan, meunyoe taeu bak keulumbu Ka'bah, mandum nyan meutuléh. Di Arab, Teungku, bak punggong moto tuléh, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ubé-bé raya tulésan. Geutanyoe barô sa, Teungku, barô gabuk, karena na iték saboh bendera di Banser di Jawa. Barô tuléh la ilaha illallah bak punggong moto. Di Arab dua macam, Teungku, lôn kalon. Meunyoe kheun la ilaha illallah, gamba ureueng ubé raya, pakai surban, beuta raya. Soe? Raja Arab. Laén hana, Teungku, hana peuduek gamba laén. Kon lagèe geutanyoe lawét nyoe, that jai gamba. Nyoe gamba jih, nyoe gamba jih, dua na piléh lom, nyoe dua. Nyang mungken lagèe nyoe cit peuduek gamba, nyang hana moto peuduek gamba. Nah, teudeuk gamba luwa ganteng, teudeuk ureueng lam moto, la ilaha illallah, kan ganteng. Di Arab mandum dituléh la ilaha illallah. Ya, bendera Arab lagèe nyan. Bendera Arab tuléh la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Di miyueb na gamba peudeueng. Suak, di sampéng na gamba bak kurma. Keupeue peuduek bak kurma? Menandakan bak kurma itulah pohon kayu yang tumbuh di Arab. Bak amplang han timoh di Arab. Bak rambot han timoh di Arab. Jadi peue nyang tapula han timoh di Arab, kecuali tapula kumpui. Bak kurma nyang na timoh di Arab. Di Madinah cit na keubon, keubon kurma lom kan. Nyang taeu di Arab, di Mekah nyan, taeu ikeue-keue toko na bak kurma sibak meulipat. Hidup segan mati tak mau. Pakon jareueng that ujeuen di Arab. Watèe lôn tuan jak uroe jih, 2014, keubeutulan ngon Abu Paya Pasi. Na tom pernah deungoe Abu Paya Pasi? Abu Paya Pasi nyan keuramat ureueng. Keubeutulan lôn di sampéng Abu, lôn tanyong bak Abu, watèe nyan karena su'um that-that. Lôn tanyong bak Abu, "Abu, na ujeuen-ujeuen di Arab?" Geujaweueb lé Abu Paya Pasi, "Na, tapi langka. Meunyoe na sithon sigoe keunoe, sithon sigoe ujeuen." Jareueng that ujeuen di Arab. Sampai lôn kheun bak Abu watèe nyan, "Uma Abu nyoe su'um that-that, sampai that meudoa lakèe ujeuen Abu." "Nyo," geuteu'oh lé Abu. "Nyo," geuteu'oh. Ilôn lôn peugah payah that meudoa lakèe ujeuen Abu. "Nyo," geuteu'oh. Aku jak laju peugah haba laju pulai. Na padum uroe tempo nyan, itu ujeuen di Arab. Dua goe ujeuen, 2014. Cit nyang soe na jak haji 2014, na ujeuen dua goe di Arab. Ujeuen pertama agak gerimis-gerimis meunan, dan nyan sigoe teuk lebat itu ujeuen. Ha, rayeuk ujeuen. Ilôn pih sampai malam nyoe teuingat lôn nyan soe keuramat, peue Abu peue lôn. Hana nyoe Abu cit ka biasa, kadang lôn sigoe-goe, soe tu'oh nyan. Bukan. Jadi bak kurma payah udép karena jareueng ujeuen di Arab. Nah, maka hadirin yang berbahagia, itu lambang bak bendera Arab, na bak kurma. Keupeue tuléh la ilaha illallah, itulah kalimah tauhid. Keupeue peuduek peudeueng? Meunyoe bahasa geutanyoe, asai meulangge bahasa geutanyoe. Asai menyimpang dengan la ilaha illallah, ngon peudeueng ka peudeungoe. Ya, maka ureueng di Arab nyan na masjid saboh daerah Jeddah, daerah Jeddah, Jeddah. Na masjid, masjid kisas. Masjid koh jaroe ureueng. Ureueng-ureueng ceumeucue ikoh jaroe nyan. Setiap uroe Hamèh, bèk salah, jeuet tanyong bak Abu. Uroe Hamèh nyan, lôn jak keunan ka malam, trok kamoe trok keunan malam, masjid nyan digunci nunggu itu. Jadi hinan na tenda lagèe nyan, na tenda lagèe peuduek lam bak nyan untuk ureueng nonton. Jadi na panggong lagèe nyan. Ikoh jaroe ureueng nyan. Ureueng-ureueng ceumeucue ikoh jaroe. Malah na ureueng ikoh takue nyan. Ureueng-ureueng nyang ka meunyimpang brat that, memang nyoe basa nyoe hana amphon lé, jiikat jaroe likot, ipeuduek inan lam padang pasir nyan, ipeuduek, itikui meunan, ijok peudong itak, puah, itak, putôh takue. Meusti limong droe jiitak, pum, pum, limong droe itak, putôh mandum takue. Ureueng nonton nyan, nyang hai nonton, geukriek, "Au!" Nyan dikeue ureueng ikoh takue. Nyan di Arab. Meunyoe han patéh nyang bak Abu nyoe dalam peugah. Ha, aci neutanyong tu, nyan na meulakat ngon HAM bah na. Kiban han? Meunyoe ngon HAM cit meulanggar, pakon HAM itu Yahudi. HAM Yahudi cit meulanggar meunyoe awaknyan. Tapi dalam Islam tidak melanggar. Dalam Islam, "Muru auladakum bis shalah," perintah anak kamu dengan sembahyang. "Wa hum abna'u sab'in," mereka yang umur 7 tahun. "Wadribhum ala tarkiha," geuyue poh mereka yang sudah berumur 10 tahun. Na nyang tingkat qat'u raqabah, potong lehernya meunyoe bit han tem seumayang. Tapi meunyoe ngon HAM, melanggar. HAM itu kan Yahudi itu. Aci neueu nyoe HAM. Meunyoe kafé nyang keunong, jituntut habis-habisan itu, sampai beuteubongkar, sampai beutuntut ureueng nyan, nyan ban lom. Di luwa nanggroe itu. Meusi di Amerika, pernah jiteubiet saboh produk silop, silop karet, aneuk miet silop karet aneuk miet. Keubeutulan aneuk miet nyan ijak bak mall. Watèe ijak bak mall, iék lift. Watèe iék lift, itamong silop bak lift, rupanya itarek gaki aneuk nyan teungku, sampai lecet. Ituntut pabrik silop nyan, payah tôp pabrik silop. Nyan ban neueu gob kafé. Padahai peue urusan? Jih meucupet keudroe tapi ituntut pabrik silop. Nyan ban kafé. Tapi di Aceh, berapa banyak pembunuhan yang dilakukan di masa DOS. Dum na le maté ureueng tanyoe nyang hana meuho ayah, hana meuho mak, jitem rumoh dan sebagainya. Sampai hari ini, pernahkah HAM itu menuntaskan? Hana. Malah ureueng nyang ingin peuteupat HAM nyan, Munir Kontras jameun nyang po koran Kontras, ineuk beurangkat u Beulanda, ineuk jak watèe nyan. Ineuk jak peutheun masalah pembunuhan di Aceh, diracun di pesawat, maté Munir. Sampai hari ini tidak tuntas. Ibeudôh i Jakarta idéh HAM, ijak keunoe Aceh teuh bak Fahim, geujaweueb ho, jak ho. Meunyoe ngon HAM, meunyoe dukue-dukue meulanggar. Ya kan? Uroe nyoe tapoh aneuk miet, han tem jak beuet, tapoh aneuk miet. Uroe nyoe meunyoe poh aneuk teungku, na undang-undang aneuk miet jilapor, sebab na KPA teungku. Komisi Perlindungan Anak. Berarti aneuk uroe nyoe jijak lapor bak kantô KPA, ijak kap kon KPA nyoe nyoe. Ah, dia nak cakap KPA ada orang kan. Ah, nyan KPA nyan di rumah itu dia ada orang juga jauh sana kan. Ah, tapi dia bak Komisi Perlindungan Anak. Beudôh dia yang lapor na. Ah, meunyoe pasal dia, lôn geupoh lé ayah. Bisa icok ayah, icok lam penjara tu. Maka aneuk miet lawét nyoe seunang até, asai aneuk poh lé yah geubeureuet jaroe, ikheun poh nyoe, poh nyoe jak bak KPA nyoe. Jadi meunyoe aneuk miet na pat lapor, meunyoe beudôh aneuk ipoh yah, yah nyang na pat lapor, ka peuteun teuka. Maka di Arab itu ikoh takue. Keupeue? Kan itu pembelajaran kepada ureueng laén. Jadi bèk lé ureueng watèe jeuet ikoh takue nyan seumeu udép ingat, wahai peubuet-buet nyan. Nah. Meusti ceumeucue koh jaroe teungku. Hai jeuet ceumeucue lé, keucuali ureueng-ureueng luwa tamong. Pakon? Hai, bak masalah koh jaroe. Ci meunyoe bak tanyoe beurlaku syariat Islam lagèe nyan, ceumeucue koh jaroe. Hana soe korupsi lé. Ban tatamong lam kantô bupati, na ureueng meulimong droe nyang hana jaroe, kang-kang jaroe. Ada nyang pakon, Abu? Peue pakon? 500 juta ureueng. Ramah 500 juta, ramah jaroe kèe. Na nyang ban 12 hana lé, na beudôh. 1 M, 1 M. Mubuet laju, na rencana lah. Hana lé, ka thèm. Hana lé keucok lé kami jaroe. Eh? Meunyoe beurlaku syariat Islam, seunang meuhat. Seunang that lé. Ureueng-ureueng nyoe di saat lagèe bah bunoe ingin diberlakukan syariat Islam. Teubayang ureueng di saat syariat Islam berlaku, tanyoe sapeue hanjeuet peugah. Padahai leubeh nyaman geutanyoe di saat berlaku syariat Islam. Kadang tanyoe dalam thon ka berlakukan. Cit nyoe berlaku syariat Islam, huköm ceumeucue koh jaroe. Honda-honda 30 juta, R5, R15, Honda R, R, R. Ka peuduek di luwa tu. Ka peuduek aneuk kunci, ka peuduek STNK, ka peuduek BPKB, ka peuduek bak luwa tu nyan, bak tangki tadi pun. Kalau berani coba curi. Ijak pancuri, ieu tu Honda, ieu tu jaroe, hana keumah. Jaroe Honda banyak. Honda dia peuduek di luwa, kan kata. Ternyata ureueng nyoe cit karena hana berlaku Islam, dong syariat Islam. Jangankan di rumoh, lam pageue meuseujid beda. Jangankan lam pageue meuseujid, lam meuseujid, celeng bak tamèh meuseujid. Untông hana gapung tamèh, hana tamèh. Ya kan? Ada meuseujid itu ureueng nyoe. Nah, karena hana berlaku syariat Islam. Nyang na lôn kalon ka meuhi, ka meuhi lagèe berlaku pun na cepat inoe di Aceh. Di Sabah. Di Sabang, mana lôn jak Sabang? Di Sabang aku pernah lôn ceramah. Habis ceramah, cok lôn keu moto. Ipakat tu, dai bak villa ada bujur. Uma jeuet, belah hawa kan, dong baju mau punya. Weh, bak villa, uma mantap nak nyan tu thon. Pendamping lôn menukar yang sampai. Biasa kan, nyan Teungku Imum. Aku ngon Teungku Imum, bak villa, ngon Teungku Imum. Makan doang dibayar, kan? Mungkin juga nyak bayang kan tu aja bak villa, pasti ngon. Doang hotel, itu dia pulang, Teungku Imum. Aku cerita tauhid ni nyan. Tiba ada wujud, kan? Tiba wujud, wujud. Oh, kan? Wujud tidak, bapak, muka depan, nyan cerita pulang. Kan Teungku Imum, padahal cerita. Cerita masalah politik, nampak Teungku Imum. Kau urusan dulu. Ya, watèe lheueh dakwah rupanya ipeue bak villa. Singoh beungoh, geukheun Teungku Imum, "Oh, ma, lôn Honda tinggai di bak dakwah beukla." Oh, maka kan aku inoe kira tawa cocok rupanya. Ipeue di moto, berangkat. Rupanya dakwah bak lapangan beukla kan. Lôn kalon deuek Honda Teungku Imum bak jalan ni beudôh. Ateueh jalan yue Honda Teungku Imum. Geukheun Teungku Imum ka peudong nak kujok Honda lôn nyan. Ban geutreun lôn kalon aneuk gunci mantong bak Honda. Rupanya i Sabang tu jeuet peuduek aneuk gunci han kata. Nyan kelebihan Sabang. Rupanya kon syariat Islam berlaku. Meunyoe icu, hana tuha bak plueng lah. Kecuali Honda nyan jiplueng lam laôt baru jiplueng bak plueng. Jadi dia tahu cuma tu mereka Sabang. Memang berlaku syariat Islam. Kan lagèe nyan jeuet tengok inoe. Jeuet tiep-tiep jeuet. Masya Allah. Investor asing akan datang, trok awak-awak luwa jak piek saham, keunoe peugöt bangunan, itiek busoe, itiek nyoe, itiek jih. Hana ada hukum apa, berlaku syariat Islam. Tapi ureueng nyang pandai kota nyoe tiek lembu mata jikat nyang kong ada. Geurita pui ka trok Aceh. Rana hana geurita pui ka trok Aceh. Na geurita pui di Lhokseumawe, di Kruku. Aci neueu di likot keudè Kruku, di likot Masjid Bujang Salim, nyan ka na geurita pui. Tapi hana ijak. Na pernah ijak ukeue gadôh rem di likot. Ah, weh, butô-butô nyan ka abéh gadôh butô rem. Uroe nyoe ka payah peugah butô dulu. Maka hai peugah lé, ka keumudian bapak saya geurita pui ni kau ijak. Kamu 10 thôn lalu, perasaan na geurita pui kamu 10 thôn nyan. Ni jak boleh kau jak anak. Jadi menjadi jalan, oi, bebek kena semua. Nah, karena berlaku syariat Islam. Andai kata berlaku syariat Islam, kan aman kan, ya? Ya, kalau masalah lain dah bukan, kan? Masalah bina, rajam dan sebagainya. Itanyoe baru ini berlakukan namanya hukum cambuk. Hukum cambuk. Lalu di cambuk ni Banda Aceh nan kalau bak FB, di cambuk mana di cambuk? Ya, awak tu king lah. Ada nyan na ureueng peugah lom, "Bèk cambuk ikeue lam kawa, ikeue lam kawa ramé. Ikeue lam nyoe trauma." Mapa cit cambuk? Lam penjara. Nyang paih lam lembu. Rupanya ureueng peugah bèk lôn lam penjara. Hai tueng syariat Islam. Di ureueng nyang cambuk lam penjara, kenyang-kenyang lam penjara dah nyoe. Hana teubiet-teubiet, lagi cambuk alamat, cambuk lewat nyan salah. Han katueng syariat Islam. Nah, bukan lé ho ka trok cerita. Ah, cerita bak Nabi Allah Adam, rupanya geukalon meutuléh bak tiang aras, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Alimtu, ya Allah, aku tahu, ya Allah, Muhammad ini pasti makhluk yang mulia, ya Allah. Karena setelah namamu ada namanya, ya Allah. Maka peue geujaweueb lé Allah Taala? Meunyoe nyan jawaban kah Adam, "Sadaqta ya Adam, benar engkau wahai Adam." Maka geupeuamphonlah desya Nabi Adam ngon beureukat Nabi Muhammad. Nyan keulebihan Nabi Muhammad. Dum Nabi Adam geumeudoa ngon Nabi Muhammad, nyan dum leubeh Nabi Muhammad. Maka wajar dan pantas geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Itu keulebihan Nabi Muhammad. Meunyoe tapeugah panyang. Ka. Nyang keudua, bunoe lôn peugah dua macam dah peugah, keulebihan Nabi Muhammad dan keulebihan umat. Geutanyoe jeuet umat Muhammad nyoe rupanya luar biasa cit. Umat tanyoe hana tateupeue droe. Watée leubeh tanyoe umat Muhammad cit. Geutanyoe umat Muhammad karena Nabi Muhammad nabi nyang akhir zaman. Geutanyoe umat Nabi Muhammad tentu umat nabi nyang akhir, watée leubeh akhé. Ada meudeh kan awai geupeugah lé Allah karena istimewa Nabi Muhammad nyoe, pertama cit Nur Muhammad geupeugah lé Allah. Ada meudeh Nabi Muhammad geupeugah awai. Ternyata leubeh akhé ngon awai. Pat leubeh akhé, ci neu. Malam nyoe neujak bak dakwah lhèe droe nyoe. Nyang peurtama peurumoh, nyang keudua lakoe, nyang keulhèe aneuk, lhèe neujak. Meusti aneuk droeneuh nyang nyoe hat ibeudôh iwoe. Teuma ideungoe dakwah jak woe. Soe ipreh? Ipreh mak. Dudoe siteungoh, ka siteungoh 12, geubeudôh mak iwoe. Soe geupreh? Preh ayah, preh lakoe. Lakoe woe nyang teurakhir, soe geupreh? Nah, preh meunan. Geupreh peurumoh gob, ipoh lé gob. Meunyoe meunan ureueng nyang teurakhir, hana preh gob. Geutanyoe umat Muhammad geupeugah akhé lé Allah. Keupeue geupeugah akhé? Bèk trép preh gob. Pat preh? Teuntèe lam kubu. Aci nyoe, Adam, Idris, Nuh. Meusti tapeugah Nabi Adam, hantom pernah tadeungoe umat Nabi Adam, nyang na tadeungoe cuco Nabi Adam, ya. Adam, Idris, Nuh laju tapeugah. Itu nyang na tadeungoe sejarah Nabi Nuh, Nabi Nuh, umat Nabi Nuh pernah tenggelam lam ie raya. Ka. Dari Nabi Nuh jameun nyan, dari Nabi Nuh sampai detik malam nyoe, padum ribèe thôn. Ka na tu'oh ribèe thôn, meunyoe Nabi Muhammad bunoe ka teuka ribèe leubeh kan? Ci neu ka na 2000. Meunyoe meunan ci neu dari Nabi Nuh jameun sampai u Nuh hat, ka meujuta thôn dah, meujuta thôn dah. Tatanyong Nabi Nuh ho? Ka meuning umat Nabi Nuh? Ka meuninggai. Meunyoe umat Nabi Nuh ka meuninggai, pat umat Nabi Nuh nyan? Lam kubu, lam kubu. Lam kubu. Ureueng lam kubu, lôn tanyong bak droeneuh, ci neu keuadaan lawét nyoe nyang umat Muhammad. Aci neubayangkan nyoe, uroe nyoe, malam nyoe nyang hadir nyoe. Meusti meuninggai nyoe. Soe ramé ureueng nyang bahagia ngon seungsara? Ramé ureueng nyang seungsara, kan? Dubna ramé ureueng tinggai seumayang, dubna ramé ureueng tinggai beuet. Geutanyoe uroe nyoe nyang na tateupeue tinggai beuet dosa, tinggai seumayang dosa rayeuk, tinggai puasa dosa rayeuk, hana boh jakeuet dosa rayeuk. Padahai dosa rayeuk teumasok ureueng hana jak beuet. Tarkut ta'allum ismun kabirah. Tinggai beuet dosa rayeuk, dubna jai ureueng hana jak beuet. Ya kan? Meunyoe tinggai beuet dosa rayeuk, pat geupeuduek nyoe? Bahagia nyoe lam bumoe. Seungsara, kan? Ada. Nyang kadang tapeugah ureueng uroe nyoe mabök luar biasa. Di Aceh jameun ganja sibuk. Uroe nyoe ka ilhap sabu-sabu. Ahli nyan trok bak lem cap kaméng. Uroe nyoe na mabök nyang luar biasa lom di Jawa, tapi bak Jawa dalam deungoe lom. Sang mungken trok sinan. Mabök lakèe mabök, uroe nyoe bak TV ka ipeuleumah. Mabök ngon ureueng jép pembalut wanita. Pampers ureueng inong reuboh jép ie. Meunyoe pampers barô hom lah, nyoe pampers ka lheueh pakèk. Nyan cit meudak-meudak mabök, ada pun jép. Nyan na ureueng jép ureueng. Aneh kan? Meunyoe nyan model ureueng, bahagia lam kubu. Ha, meunyoe meunan ci neu teuk. Ureueng meunyoe hana bahagia lam kubu, peue buet keu malaikat? Geutanyong, "Man rabbuka wa man nabiyuka wa ma kiblatuka?" Keu nyan pertanyaan. Han jeuet jaweueb, teuntèe keunong poh. Meunyoe jameun phon lôb lam kubu keunong poh, pajan barô piôh malaikat? Kiamat beutôi. Nyan kan? Waktu sampai detik nyoe, ureueng nyan mantong keunong poh lam kubu. Dak jra ureueng nyan lam kubu. Geutanyoe umat Muhammad, hai mantong lam kubu. Geutanyoe mantong dak khem-khem keudroe. Soe laba tanyoe ngon ureueng awai? Laba tanyoe, tanyoe akhé. Tanyoe gohlom lôb lam kubu, nyan buta jra lam kubu. Bum lé geupoh lé malaikat. Bum lé. Pasti geutanyong, sampai pajan neupoh malaikat? Ya, sampai kiamat lah. Man ureueng kheun-kheun nyan ka geukheun pajan lé kiamat. Geujaweueb lé malaikat, "Wah, na kiamat lé, awak lam kayun kalau dia mati ya." Cuman peue urusan kamoe ngon ureueng lam sayun? Geujaweueb lé malaikat, "Awak nyan umat Muhammad. Meunyoe gohlom abéh maté umat Muhammad, gohlom kiamat do. Seulama gohlom kiamat, sabe-sabe keunong poh lam ku." Nyan, laba tanyoe akhé. Tanyoe akhé dak khem-khem keudroe, mantong dalam internet keudroe. Igob that jra dalam kubu. Meunyoe meunan, ini kelebihan yang pertama, geupeugah umat akhé zaman rupanya bèk trép lam kubu. Nyan kelebihan nyang di umat Muhammad. Yang kedua, 'oh lheueh geupeugah geutanyoe akhé deungon geupeupaneuk umu. Umat Muhammad geupeupaneuk umu. Pakon geupeupaneuk umu? Umu Nabi tanyoe paneuk. Nabi Muhammad 63 thon woe bak Allah. Adapun nabi laén na nyang umu 1000 thon, 800 thon, 300 thon. Teuma peue ata kelebihan geupeupaneuk umu? Rupanya Teungku meunyoe paneuk umu hana panyang maksiat. Aci neubayangkan meunyoe umu tanyoe 1000 thon, geupeugah umu tanyoe 1000 thon, ék ka seumayang 1000 thon. Tanyoe meunyoe umu 50 pih dum tinggai seumayang peue lam 1000 thon. Meunyoe 1000 thon geubri umu tanyoe teuga that taseumayang, teuga that tapuasa, takarat that, abéh teuga 200 thon, 800 thon maksiat. Meunyoe 800 thon maksiat, ék tamong syeuruga? Hana mungken, tamong nuraka. Meunyoe tamong nuraka 800 thon, oh, cit geuteuk-geuteuk lé malaikat, ukuran ka angoh nyang balek-balek. Geukheun lé malaikat, lagèe balek ka angoh, ukuran lé malaikat, hana peue ban, baru 100 thon, 700 thon, oh, meudaté. Tapi karena umat Muhammad itu geupeupaneuk umu, malah geudiskon umu lé Allah. Nyan tu'oh diskon. Artinya geupeugah umu balek. Ureueng agam umu 15 thon, ureueng inong umu 9 thon geupeugah. Kok, berarti meunyoe na umu 30 thon, berarti meunyoe meuninggai umu 30 thon, kok 15, tinggai 15 thon. Nah, tinggai lam dayah 10 thon, 5 thon bermasalah. Nyang 5 thon nyoe ka sakai beutôi, hana trép beutôi. Artinya meunoe lom situ, 1 hari di akhirat, 1000 tahun di dunia, 1 uroe di akhirat, 500 thon di dunia, 5 thon di dunia. Hana trok meutujuh di akhirat. Ya, ada lain. Kadang teumeunya, bang geutiek blung, geutiek lam rosak, geukheun lé malaikat, "Balik, balik, di awak dah, awak lam sayun dah, balik." Muhammad, Muhammad, ya, ada yang itu. Nah, ruang dia. Nah, kelebihan umu paneuk. Jadi, geupeupaneuk umu, rupanya ngat bèk panyang maksiat. Teuma meunyoe umu tanyoe paneuk, amalan geutanyoe hana mungken le. Ibarat amal beudan amalan beuleu, sebab umu paneuk, ya. Sedangkan syurga meuhayu. Kiban cara tatamong syurga ngon amalan niet. Nah. Nyoe lôn peugah saboh contoh beuh. Nyoe contoh nyoe, teuneuk beuh, ilôn lakée droeneuh. Dikeue Masjid Banda Aceh, dikeue masjid, ya kan? Keu pasai Aceh geuh. Dikeue Masjid Banda Aceh na toko dua boh tingkat. Na toko dua boh tingkat, imeukat méuh di dalam. Imeukat méuh, lôn kalon bak banja masjid nyan, cit toko bubur nyan le meukat méuh kan. Nyoe contoh lôn peugah toko rayeuk saboh, dua tingkat. Imeukat méuh, méuh kok jai dalam. Sidroe aneuk miet muda nyang na di lam sayun. Jih meuheuet that-that ineuk duek lam toko nyan, ineuk meukat méuh. Rupanya toko nyan ineuk peubloe deungon harga 5 miliar. Harga 5 miliar. Asoe-asoe dalam 5 miliar. Sedangkan aneuk miet muda nyang na di lam sayun nyoe, jih nyang na péng 60 juta. 60 juta. Mungken iteumeung duek lam toko nyang yuem 5 miliar nyan? Aci pike sigoe. Aci teugon kalkulator. Aci tanyong bak Google. Aci tanyong ju. Jawaban Google error. Hai beliau. Dah. Péng 60 juta, yuem toko 5 miliar. Kiban cara bri duek lam toko nyan? Ci neueu meunoe. Padahai cukup mudah. Untuk meuteumeung duek lam toko nyan, bèk tabloe toko. Peue cit? Tabloe ureueng lam toko. Ék na meukat ureueng? Hana. Meunyoe hana meukat ureueng, aneuk ureueng po toko nyan laén nyang ka pakat meukawen. Tarayu bupah, ta-WA, ta-miss call malam-malam. Hai tem neuk, dan minta dukon tu. Pokok jih ta usaha, tayue beuet, yakin-yakin bak Abu, ta istikharah, ta meudoa malam-malam, beujeumot tameukat, oi, bak kubu-kubu aulia-aulia. Nyang beumeuteumé meukawen, beumeuteumé meukawen. Watèe meuteumé meukawen ka lheueh ta usaha, meuteumé meukawen ngon aneuk po toko nyan, jeulamé jih adalah 20 mayam. Nama hai 20 mayam? Meunyoe takira yuem méuh 20 mayam, simayam 2 juta, 10 mayam 20 mayam 40, péng 60 juta leubeh 20. 20 juta kan ka that akan duit. Dak lom meunoe-meunoe potong jumlah lapan puluh. Ya kan? 20 juta. Watèe ka lheueh tameukawen, geutanyoe ka jeuet keu meulintèe ureueng po meukat nyan. Artinya tanyoe ka na lam toko, ya. Rupanya 60 juta na jeuet tamong lam toko, keupeue cit jak bloe 5 miliar. Bah! Logis mah. Nah, itamong lam ulèe kan? Allah meunan geupeugah tanyoe. Syurga meuhayeu, ibadat tanyoe ni. Kiban cara tatamong lam syurga ibadat ni? Rupanya Allah geupeugah bonus. Geupeugah bonus. Kiban bonus? Jinoe keu dalam udép tanyoe. Meureumpok malam nisfu Sya'ban, simalam ka ibadat ni, lagèe bunoe geupeugah. Lagèe-lagèe dah bunoe, leubeh hebat daripada 400 thôn ibadat ureueng gob. Sitiap malam. Keunong buleuen Ramadhan, meureumpok malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000, sama dengan ibadat 1000 buleuen reutak nyoe. Tapi simalam ka ibadat malam Lailatul Qadar lebih baik daripada 1000 bulan. Ada nyan seumayang 70 rakaat. Seumayang 70 rakaat. Seumayang tarawih 20 rakaat, nyang kamoe pakai peugah meunasah keuboh teuk. Ya kan? Nyang 20 rakaat. Meusti teungku imum beuseumayang teuk 31 rakaat. Nyang teungku imum luwa tadi. Oh, tarawih 30 rakaat. Ya kan? Apalagi 70 rakaat. Ternyata na nyang hana payah taseumayang, tapi meureumpok pahala, duek pahala seumayang. Aci neukalon, tanyong bak ureueng beuet nyoe. Dalam kitab meureumpok, soe mantong nyang hadir keupada majlis taklim, jak bak majlis taklim, trok keunan hana ba pulpen, hana geumè buku, hana geumè kitab, geuduek keudroe. Meunyoe basa dia bila peureulèe, diungut lam tiga teuk. Tapi meureumpok pahala gobnyan, duek seumayang sunat 70 rakaat, nyan duek lé geupayoe pahala. Kan mudah kan? Memang mudah kan? Jadi untuk seumayang 70 rakaat, bèk takalon ilmu kan. Tajak ju bak majlis taklim. Hana kitab, buku hanjeuet, ulôn kitab. Hana payah kitab, leumeh bantai. Cok bantai sak lam ti, jak ju, "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." Tukang jalan Abu cok. Dia lagu kue. Raya that kitab ke? Abu hèk that lôn Abu nurung. Cura that kan kena-kena dengar Abu nyoe. Nyoe hèk lôn éh ju, Abu gèt, tak tahu tu. Dok jam deungoe-deungoe 15 minit, lé nyan teumeupeugah aju. Ikeu lé gob, ikeu lé gob. Aduh, jak bak buet ya, ha? 70 rakaat. Sembahyang ka jeuet ngon deungoe-deungoe beutôi. Nyang penting beutôi jak lé. Uroe phon ban mè bantai, dua uroe teuk mè tika, uroe phon mè kan beutôi. Untuk na laén pahala geupeugah lé Allah. Apalagi meunyoe sempat tajak u tanoh suci, saboh rakaat taseumayang bak Masjidil Haram, lagèe 100.000 rakaat taseumayang masjid-masjid nyang na. Nah, nyan geupeugah lé pahala kan? Nyan keuh meunan-meunan. Baru rupanya tanpa terasa amalan geutanyoe, rupanya geuganda-ganda pahala lé Allah. Na tameudeungoe malah dipeugah keu sinetron. Sidroe ureueng teungku tamong syeuruga gara-gara geubi ié asèe. Na tameudeungoe kan? Nah, bak sinetron na. Karena geuneuk bi ié asèe, asèe ka grah teungku, hana pat geubi, hana gayong, hana timang, geusut sipatu, geucrông ié ngon sipatu, geujak bi keu asèe. Gara-gara geubi ié keu asèe, tamong syeuruga. Nyan baru keu asèe geubi ié, apalagi keu ureueng peulara asèe. Ya kan? Ya, ni kan. Buka asèe tapi tamong syeuruga, pulang keu ureueng peulara asèe. Cuma bèk Cina, bèk salah. Ya, meunan bèk kafé kan. Apalagi tapi keu ureueng Islam. Apalagi tabantu ureueng-ureueng beuet. Masya Allah. Ya, neukalon bu. Meunyoe meunan, geupeubanyok umu, geupeurayeuk nilai ibadah. Itu kelebihan umat Muhammad. Alheuh nyan cit taeu lom. Oh lheueh geupeubanyok umu umat Muhammad geupeugasien lé Allah. Keupeue geupeugasien umat Muhammad? Nabi tanyoe gasien. Nabi Muhammad sampoe uroe nyoe mantong ikheun-kheun lé ureueng bak-bak meuseujid, bak-bak meunasah. Peue ikheun? Meunoe ikheun. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagipun miskin hana hareuta. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagipun miskin hana hareuta. Artinya Nabi nyoe gasien that-that. Dum na gasien Nabi nyoe. Rumoh Nabi jameun di samping Masjid Nabawi, sipageue, sibintéh ngon masjid. Nabi tanyoe watée geubeudôh ék teungku meucak leubak kurma bak rumoh. Hana kaso, hana tika Nabi tanyoe. Tanyoe ateueh kaso spring bed tak ihôi. Ateueh alga. Ateueh kaso meuhai. Hana kaso busa, hana kaso gapeue, hana kaso gapeue, hana kaso busa, hana kaso busa, hana karton Indomie. Nabi tanyoe watée geubeudôh meucak leubak kurma. Lheueh geuiktikaf di masjid, teugoe di masjid, geutanyong bak peurumoh geuh Aisyah, "Aisyah, ada apa ya Rasulullah? Peue na makanan nyang jeuet tapajoh?" Geujaweueb lé Aisyah, "Hana sapeue na ya Rasulullah." Meunyoe bahasa lôn nyang tajak u dapu ya Rasulullah, dapu tok. Meunyoe tapeudeh kapu, kapu ibu. Hana peue tapeudeh ya. Geujaweueb lé Nabi nyoe, "Oh, hana masalah Aisyah. Meunyoe meunan lôn puasa." Maka puasa sunat jeuet ni watée ka jula, tapi deungon syarat bék pajoh makanan. Bék model lagée lakoe tanyoe. Lheueh seumayang suboh, duduek bak keudè kupi, lheueh pajoh kueh meudikoh krek, woe rumoh, tanyong bak rumoh. Peue na? Hana sapeue na. Meunyoe hana sapeue na, lôn puasa. Geukheun lé peurumoh, "Tapi péng na wak bloe saka, jadi puasa, jauh uroe Rabu." Hana di péng. Maha, Abu JP tadi keudè, Abu JP dikoh krek, dia leku jai. Nyoe gasien Nabi nyoe. Malah di saat meuninggai Nabi tanyoe teungku geupindah teumpat ié. Teumpat ié digeser, geukueh uroe Nabi, inan geuseumiyueb Nabi. Artinya, kubu Nabi lam kama Siti Aisyah. Hana teumpat sampai lam kama nyan, kata Aisyah, kata ranjang Nabi lam kubu, masya Allah. Nyan dum seutia Siti Aisyah. Na ureueng nyang hinoe nyang seutia deungon Allah, kakak jadi geuboh. Dak mahai-mahai di ramé itu, nama galak. Tapi nyang keupayah that-that. Meunyoe inong geutanyoe nyang meusaboh, saboh kama, jangankan saboh kama, meudalam rumoh, takheun macam bak rumoh. Inong meuninggai lôn bak dapu di rumoh-rumoh ibu bloe. Meunyoe nyang di luwa rumoh macam hai jeuet lam rumoh, apalagi lam rumoh. Meunyoe seumpat luwa rumoh luput, ini malam di kadar aja nilai, buka jendela, seupôt, ieu di kubu lakoe. Ikheun bak lakoe, "Bèk karu-karu lôn." Lôn kawin laén. Ya, tapi pulang malam nyan pasti dulu lakoe, "Aduh, aduh, bèk karu-karu lôn, hana, aku mayang." Tapi dok kan dulu malam dengan, "Oh, hana pajoh bu lôn." Banyak sakét perut hana pajoh bu. Pikir lakoe, baru lakoe cit deungon gambo lé mereka, dia enggak baru dia. Lakoe cit agen dah baru. Dia enggak baru. Kan, kau kata cerita, banyak banyak. Tadi tak awal je. Ya, ya, sampai dalam rumah dulu, oh, bang tahu. Dia udah. Kan? Hati ni kalian. Nabi tanyoe gasien. Maka, geutanyoe umat Muhammad, Nabi sebenarnya meunyoe tapike biet-biet bukan gasien Nabi tanyoe. Han geutueng kaya. Nabi ka geutueng kaya. Nabi geumeudoa, "Ya Allah, neubi lôn beugasien. Watèe maté lôn, ya Allah, dalam keuadaan gasien. Neupareksa lôn di akhirat dalam keuadaan beusama-sama ngon ureueng gasien, ya Allah." Nyan doa Nabi. Nabi geulakèe beugasien. Padahai Nabi mustajabah doa, tapi geulakèe beugasien. Geutanyoe nyang hana geutueng doa, tapi geulakèe beukaya, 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 beukaya. Doa hana geutueng. Padahai andai kata Nabi Muhammad geumeudoa beukaya, sungguh cukup kaya. Nabi Sulaiman kaya. Nabi Sulaiman raja nyang terkaya na laén dalam donya. Watèe neujak uem keundraan gobnyan angén siat troh dibawa. Nabi Sulaiman geuduek ateueh kursi, iba lé angén. Itu juga duek ateueh kursi, itulak lé angén. Jangan pakai stroke, pakai kolesterol. Ya kan? Nabi Muhammad hantom geulakèe kaya. Seandainya Nabi Muhammad geulakèe, "Ya Allah, neubi lôn beukaya, donya nyoe neubi keu lôn, ya Allah." Sungguh dunia ini akan Allah berikan kepada Nabi Muhammad. Donya nyoe bukan di aras hana yum. Donya nyoe meubeuo tan yum bak Allah. Hana mudum sayeuep jamoe pih meuyum bak Allah Taala. Hana yum donya nyoe sangat hina di sisi Allah. Tapi andai kata geulakèe Nabi Muhammad, cok buka Muhammad donya-donya tu. Geutamah doa Nabi Muhammad, meusti geujok donya. Geutamah doa, "Ya Allah, neubi lôn bèk meuninggai-meuninggai." Hana meuninggai Nabi Muhammad. Beutanyong lé ureueng pajan meuninggai, hana meuninggai, pun tanyong pajan. Hana meuninggai lah. Berarti Nabi Muhammad akan geupeukekal lé Allah. Meunyoe laén geupeukekal syurga dan neuraka, Allah kekalkan pun lam Nabi Muhammad. Cit syurga dan neuraka pih geupeugöt bak Nabi Muhammad Allah. Leubeh-leubeh Nabi Muhammad. Hana meuninggai-meuninggai Nabi Muhammad. Ya, nyan duek sayang Allah keu Nabi Muhammad. Hana makhluk nyang leubeh geusayang Allah. Ci neueu, manusia lam donya nyoe mulai phon Nabi Adam sampai peunutup kiamat, hana sidroe manusia pih nyang na geulakèe idin watèe geutarek nyawöng lé malaikat maut, keucuali nyan keuh Nabi Muhammad. Nyang na geulakèe idin watèe geutarek nyan, jak malaikat maut, "Assalamualaikum ya Muhammad." "Waalaikumsalam. Soe droeneuh?" Nyoe singkat mantong, eh? Nyoe bahasa nyoe. Geujaweueb lé malaikat maut, "Lôn nyoe Muhammad, nyang peucre aneuk ngon ma jih, nyang peucre lakoe ngon peurumoh, nyang peupisah manusia deungon keunikmatan dunia nyoe, lôn nyang akan peupisah manusia ngon donya nyoe. Ana malakul maut, lôn malik maut." Teudong leupah Nabi tadi. Malik maut. Ada apa malik maut? Yang pertama Muhammad lôn jak keunoe, lôn yang pertama lôn bi saleuem Allah, salam Allah kepadamu. Saya menyampaikan salam Allah kepadamu. Gèt-gèt malaikat maut. Yang kedua Muhammad, lôn jak keunoe, lôn jak cok nyawöng gata. Nyan meunyoe na idin gata Muhammad, meunyoe na idin, meunyoe hana idin Muhammad, lôn lakèe idin, lawa lom. Na ureueng lagèe nyan jak malaikat maut. Geuseuôt lé Nabi Muhammad, "Ayo that idin meunyoe ka peurintah Allah." Ah, lôn tanyong bak droeneuh. Pakon malaikat maut hantom geulakèe idin seulaén Nabi Muhammad? Bak tanyoe, pakon hana geulakèe idin geutarek nyawöng lé? Ci. Siapa yang bisa menjawab, Anda berhak mendapatkan hadiah 2 juta rupiah, pajak ditanggung pemenang 3 juta. Pakon hana geulakèe idin malaikat maut bak tanyoe, karena adak geulakèe pih han gabi. Soe nyang gabi? Ék gabi nyoe. Geujak malaikat maut bak ibu sikula SD. "Assalamualaikum, Bu." "Waalaikumsalam. Soe droeneuh?" Geutanyong teuma teuka. "Lôn malaikat maut." "Ah, oh, malaikat maut. Ada apa?" "Lôn trok keunoe jak cok nyawöng droeneuh, Bu. Na idin?" Geuseuôt lé ibu SD. "Hai malaikat maut, keuneuk keuneuk miet dua tahu. Nyoe calon-calon generasi masa akan datang. Mana sayang droeneuh? Ni hana lôn putra apa bunoe nyan. Roh han roh nyang Fatihah bunoe. Ha, padahai bunoe padahai bukan Fatihah sebab nama bunoe. Ya dah lôn. Ha, keumah mayong sayang dah mayong. Mak ulôn jak cit bu. Boleh ada malaikat maut. Nyang si contoh nama yang boleh lagi. Eh, jadi sebab SMP je. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Beuna, lôn malaikat maut, Bu. Mampu na rencana, ya cok nyawöng droe, ya cok nyawöng droe nyoe. Geuseuôt lé ibu SMP, hai malaikat maut, sini yo, ayo dengar mejar-mejar hai. Nyoe generasi masa akan datang. Mentoh dia orang cok nyawöng droe. Man soe jak keunoe? Eh, ibu SD, ibu di Pak SD. Nyan trok bak S2 keunoe hana geuleukat selesai. Nyang gura di awak S2 di ka tamat kuliah dempeu ka siap. Dipeugah awaknyan, "Kan baru rencana keuneuk keureuja, kacok S2, baru rencana keuneuk duek bak kantô man, trok até cok nyawöng droe." Meusti malaikat maut meunyoe man ho cuba jak, keudeh bak dayah. Ka bak dayah. Udah jak bak dayah, dayah teungoh beungoh. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Lôn malaikat maut, nyoe. Rencana cok nyawöng droe nyoe." Doi Teungku, hai malaikat maut. Nyoe apa? Nyoe pun tadi beri bukan. Nyoe murit hadat lé, nyoe teungoh trok murit. Mak, trok até nyoe cok. Awak nyoe teungoh tunggu, nyoe baru nyoe buat kajuri, nyoe baru pun. Mak, oh, lenyah jih. Pak Dayah ka leudeh dah, ngon teungku jih, ka 6 buleuen dah nikah jih. Trok di Pak Dayah jih, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Trok keunoe cok nyawöng teungku. Eh, teungku droeneuh ka sakét 6 buleuen. Geuseuôt teungku nyoe, "Kamoe jih sihat beutôi-beutôi." Pun dah. Lalu woi di peneng. Leubeh peng rasa peneng ngomong. 17 juta habéh péng. Nyan ka pasti sehat bacut. Masa ija keunoe, kan teungku dayah baru deh, ikeu dayah jih. Bak dayah tuha nyoe dayah baru mantong. Bak dayah tuha keudeh. Keubeutulan hideh Abu Saleh bacut. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Soe droeneuh? Malaikat maut. Mampu rencana? Bacut nyawöng droeneuh. Usul dah punya. Meunyoe memang ka peurintah Allah, ka kiban tabeuet man ka siap. Siap droeneuh, Bu? Siap. Usul lé mi tapi bèk macam-macam. Aneuk miet lapan mandum na rencana peujanda tu. Meunyoe hana lé Abu soe pimpin dayah nyoe, meukamoe lawét nyoe Abu kureueng sehat, arah hana meuho tajô. Bèk macam-macam. Man soe jak keunoe? Kan ureueng dayah beulanda. Dia keudeh pada haji kita. 8 thôn malaikat maut, hana cuma lewat nyawa membawa. Ha, bila kita hana geulakèe, hana geulakèe ni, bila geulakèe ni, dia hana macam hana, maka geujak geuringkak aju. Ya, tapi bak Nabi keunoe, geulakèe idin. Begitu hebat Nabi Muhammad. Maka Nabi Muhammad teungku geupeugasien. Bahkan geupeugasien. Rupanya, bahkan Nabi Muhammad gasien. Han geupeukaya. Ureueng kaya cukup banyak masalah di akhirat. Di saat geusidang, teungku ureueng gasien, kok mudah geusidang. Si contoh, ni contoh. Nyang bak ureueng gasien. Na seumayang. Beutôi ureueng gasien. Na, na. Awak tajak mana na. Kadang sibuk, hana sibuk sapeue. Lôn kafe hana, sapeue-sapeue hana, hana keudè, lôn hana moto, hana sibuk sapeue lôn. Hana sibuk sapeue kamoe. Kamoe lheueh seumayang Maghrib, lheueh nyan duek-duek siat, pajoh bu, peureulèe Isya, lheueh seumayang Isya, keumeung jak itu. Geutanyong lé malaikat, "Hana nonton-nonton TV?" "Hana TV, rumoh peue nonton." Jak nonton bak rumoh gob, ureueng nyan 2 malam, jak ureueng sinetron malam tu, "Hai aneuk lôn, tuwoe rhah gaki, di kursi malam tu, peue ka gunci pintoe." Oh, bereh, bereh. Tanyong lom, "Na puasa?" Beutôi lôn ngerti, meunyoe puasa, cit sabe-sabe. Man puasa sabe-sabe. Adak keuneuk pajoh, hana teupeu pajoh. Oh, oke, oke. Na jak beuet. Hai, sampai na jak rumoh pada zaman dah, na mana dah jak. Dan jak duek bak wifi, hana HP. Dan jak bak pasar malam, dan meubloe, hana teupeu na, hana péng. Gasien dah. Ini dia duduk ni. Aja saya wayo malam, na lé gob seudeukah nyang ka buet, bak beulupat, beulupat nyoe. Berarti ureueng gasien percayaan seumayang puasa jak buet kabeh. Laén hana ada. Mesti kena jakeuet. Na boh jakeuet. Beutôi ureueng gasien peue boh? Biasa lôn peusapat jakeuet. Lôn tukang peusapat jakeuet lam gampông. Seulama meuninggai nyoe ka hana lé peusapat-peusapat. Ini na jak u tanoh suci. Gitu ureueng gasien. Kujak tanoh suci, muka tanoh hana ureueng kujak. Tanoh mirah. Tanoh mirah banyak ngai pakai jak dia kita linto situ. Tak buat motor, nak kepeng betul, nak peng perlu. Beres dah, ya. Tapi ureueng kaya, kok banyak pertanyaan. Ureueng kaya dia nak seumayang, uma dia tak dengan seumayang sibuk. Sibuk. Na galon, na supermarket, Indomaret, macam dulu nyang bret-bret, ayam penyet, ayam anu, ayam lepas. Cuma murid jak lé manok juga. Rupanya ayam Belanda, ayam lepas, idrop idéh, budak jauh idéh, idéh ulam baru, baru idéh, baru ayam tangkap, idéh idrop. Inoe ni idéh idrop. Dudoe trok idéh, rupanya ka ayam geprek, muprek, prek. Troh ladanya baru bah ayam lemas, ayam dulu. Macam ayam baru je. Padahal tadi dia mandum aja orang kata. Ureueng kaya sibuk. Dia seupôt lalée, meunyoe lalée ngon jih sibuk lam moto, hana di rumah sibuk. Ka. Kemudian na puasa, beujeuet ureueng kaya, "Lôn hana meutundek." Asai ka deuk, ai kuék lembu. Ureueng kaya dukun nyoe lakée meuah. Cit makanan sapeue nyoe payah, ka payah. Lagée lôn peugah bunoe. Taba bak warong ureueng kaya. Kok susah ureueng kaya taba bak warong, beutôi. Geujak keu lam beulangong. Tanyong nyoe peue, Dek? Si kaméng, Pak, lima rumah, pada tinggi. Nyoe blah keunoe, ayam potong, Pak. Rumah, Pak, mana, mana kampung mana? Mana, Pak? Nyoe peue? Udeueng, Pak, kolesterol. Nyoe peue, Dek? Eungkôt mulod, uma alergi. Nyoe peue, Dek? Nyoe karéng, Pak, gatai. Nyoe peue? Kacang, uma kolesterol, lalu nyan asam urat, nyoe keuneuk kacang. Nyoe peue deh, keurupuk meulieng. Uma keurupuk meulieng cit itam lé dokto. Jangankan pajoh keurupuk, yue bak riam jak. Dumpeue hana pajoh ureueng kaya. Kota sini pajoh tiang listrik keureubeuk. Ureueng gasien mudah. Ureueng gasien meuteunang si kamen jeuet, mantap that. Yo, udah teh, ka tamat lah, ka tamat lah. Uma hana ya tau kuah-kuah jeuet. Ya. Ada kuah uma hana lé di kamen kabeh, manok potong jeuet, jeuet cit. Udeueng wat, pah lom. Kok bangga, boh kicap-kicap. Tampli boleh cit. Kacang jeuet, karo ju keunan kaya. Keurupuk meulieng, ka tumbeng ju. Hana sapeue na nyang na tinggai ôn ubi ngon biacan, ata ka biasa beuet ju. Ureueng gasien tabeuet ayah-ayah, biasa ju. Ureueng kaya bermasalah. Aci leueu beuh di akhirat kan, nyoe tamsilan. Maka dunia nyoe kan tamsilan, dunia mazra'atul akhirah, ya kan? Dunia tempat bercocok tanam dan dunia nyoe adalah sebuah gambaran kecil daripada akhirat. Nyoe replika keunoe, ya kan? Di masjid nyoe, ya kan? Sebuah replika meunan. Ada dari dunia nyoe lagi ya. Apa contoh di akhirat? Aci leueu beuh, nyang diperiksa, watèe sweeping bak jalan, watèe sweeping bak jalan, na keuneuk sweeping bak jalan. Watèe sweeping bak jalan meunoe kan? Ya contoh. Na pak polisi na? Drop dong dulu. Watèe idang polisi mat lampu, lampu merah. Stop. Minggir, Pak, minggir, Pak, minggir, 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 minggir. Ya, ya, ya. Siap, udah motor dia. Selamat malam, Pak. Tanya apa dah tahu? Malam. Mesti watèe tanyong, "Selamat malam, Pak." Kata, "Siang." Ipoh bukan? Ipoh. Pakai ipoh. Ulok-ulok. Ya kan? Ternyata di dunia ada pemeriksaan, di akhirat lebih hebat. Geutanyoe mandum akan talop lam kubu. Mandum lop lam kubu. Watèe talop lam kubu, kubu nyoe kan menjadi sebuah kendaraan. Bisa saja kubur ini menjadi sebuah raudhah min riyadhil jannah, satu kebun, satu kendaraan yang seperti kebun syurga. Dan sebaliknya bisa menjadi hufrah min hufarin niran, satu kebun daripada kebun neraka. Maka ureueng lop lam kubu mandum na pemeriksaan. Di saat diperiksa Teungku, ureueng periksa menurut tanyoe. Mesti menurut tanyoe, Teungku. Menurut tanyoe, cit tanyoe lam donya, ureueng nyang periksa tanyoe pasti menurut nyan ijak diperiksa. Nyoe lakèe meu'ah contoh kan. Mesti pimpinan-pimpinan dayah, abu-abu dayah, meunyoe watèe ijak polisi Teungku, mesti yue jak lé awak Kapolres, awak mesti awak pikun Kodam. Tapi teuntèe nyang yue jak bak abu nyan kan ureueng-ureueng gèt, polisi-polisi. Jadi contoh cit polisi nyang jak bak awak malam nyoe. Muka gèt, meuwibawa ureueng. Watèe trok, "Assalamualaikum Abu." "Waalaikumsalam." Mumat jaroe ngon Abu meutikui, tanda polisi gèt trok. Maka karena bak ureueng gèt geukirém polisi gèt. Mesti rumoh agen sabu-sabu watèe jak bak agen. "Assalamualaikum." Nah, ngon tepak gung. Chandra. Ya. Menurut ureueng adalah cit neukalon tanyoe lam darurat militer. Lam darurat, karena itu namanya darurat, nyang ikirém keunoe Teungku cit ureueng keujam-keujam. Watèe itanyong bak tanyoe cit, ukuran itanyong nyan hana teupeu saboh. Lam mana? Lam Sayun, Pak. Siapa? Lam Sayun, Pak. Namamu siapa? Lam Sayun, Pak. Kampungmu di mana? Ramli, Pak. Ini balik-balik. Itu yang kampung, dah peugah nan, itu yang nan, peugah nan kampung. Maka, ya, malaikat yang hadir dalam kubu, Mungkar dan Nakir, nyan keuh lagèe nyan. Soe nyang meuninggai nyan? Ureueng saleh. Malaikat itu akan that, lagak that, akan trok keunan. Gèt, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Masya Allah. Lagak dari hana ya tu. Tapi tanyoe nyang hana amal nyang trok malaikat. Bang geutanyoe, "Man rabbuka?" Itu nyoe bak ya tu. Roh kata, "Mardiana." "Man rabbuka?" Taseuôt, "Mardiana." Hai lé kupiah, ada kupo lé malaikat. Ya kan? Panyang pun masalah. Bisa "Man rabbuka?" Jawabannya, jawaban beliau saudara, "Allahu Rabbi." Tapi mampukah kita menjawab "Allahu Rabbi"? Jawaban sangat simple, tapi na wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, trok bak mutakallimun. Sudahkah kita menguasainya? Belum. Tidak bisa kita menjawab Allah Rabbi. Masya Allah. Wa man nabiyuka? Siapa nabimu? Muhammadun Nabi. Muhammadun Nabi. Jawabannya sangat enak. Tapi sanggupkah kita menjawab Muhammadun Nabi? Ternyata soe aneuk Nabi, padum boh peurumoh Nabi, pernahkah kita kenduri keu Nabi, pernahkah kita berselawat? Kalau memang itu semua sudah kita lakukan, jawaban akan keluar. Soe nyang jaweueb, nyan keuh amal geutanyoe. Akan troh saboh watée sebagaimana dalam Yasin yang sering kita baca, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Dikala mulut terkunci, meunyoe jaroe-jaroe nyoe nyang akan peugah haba, aki nyang akan peugah haba, amalan kita yang akan berbicara. Nah, maka cit lôn peugah bunoe nyoe. Ya, bak jalan diperiksa lé polisi. "Pinggir, Pak, pinggir, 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 Pak." Ustaz, meunan dijak, "Selamat malam, Pak." Malam tu, punya malam. "Selamat siang, Pak." Siang. "Surat-surat kendaraannya, Pak." Surat kendaraan itu. "STNK-nya, Pak." "SIM-nya, Pak." Meunyoe malam icok jak ju bak lampu moto ya. Sudah hidup pula. "Ini, Pak, tolong hidupkan lampu dalamnya, Pak." "Berapa kawannya, Pak? Ada kawan lagi, Pak?" "Ada, ada, tiga orang itu di belakang." Dikala lé polisi nyang na dua droe deungon. "Ini dua orang, satu orang lagi ke mana itu?" "Aduh, Pak, ya." "Oh, itu di bawah kursi dia masuk, Pak." Habis periksa mandum, ikheun lé polisi, "Boleh dibuka pintu belakangnya, Pak?" Pintu likot dibuka. Tajeuet kheun lé dia, "Jangan." Musibah, "Boleh buka pintu belakang?" "Jangan!" Tajeuet kheun. Nah, kita pasrah. Ya kan? Sampai buka pintu likot. Ternyata likot lam moto dia na kofor peuet boh, karena peuet droe tu. Kofor ubé-bé raya nunggu. Kofor nyan ka lheueh taikat, ka lheueh ureueng jak umrah, geuikat ngon gop, geukunci, geuboh kunci. Meunyoe na kunci nyang model kode nyan, pakai kode nyan. Takunci pakai boh kunci lom. Ikheun lé polisi, "Apa ini?" "Itu baju, Pak." "Boleh dibuka?" "Boleh cit, tengok lah." Buka lom. Itanyong watée buka nyan, watée buka nyan. Kan? Watée tabuka nyan, Teungku, teuntée tanyoe biasa meunyoe lakée meu'ah. Tanyoe barang-barang nyang agak malée bacut kon teumiyueb tapeuduek kan. Meusti contoh luweue kolor. Pasti uyueb keudeh gasa. Ureueng inong bajée kutang luweue kolor nyoe geupunjot ngon gop, ikeudeh uyueb that gasa. Nah, ibeudôh polisi baik nyang meupunjot nyan tadi. Dibuka lé polisi. Padahai tanyoe tapunjot nyan bék teuhak meunan karena luweue kolor bukan bak punggong. Tapi polisi malah nyan dibuka, ka keu tanda laju nyan dak malée-malée, ka keu kiban bukan man. Buka lé polisi mau tarék-tarék dong dong. Digeretok kota nai dalam. Habéh dibuka mandum, habéh watée sekitar khan lhée jeuem inan geuperiksa nyan. Habéh nyan mandum pi keu polisi, "Wah, udah, Pak." "Eh, udah, Pak." "Maksudnya jalan lagi, Pak." Ipulop lam tanyoe. Ijih ni bendu dah ngarang. Tanyoe alam talipat, tak alam dudoe keu polisi. "Selamat jalan, Pak, ya. Mohon maaf mengganggu, ya." "Ya, ya, ya," kata, "Ya." 3 jeuem habéh watée. 3 jeuem meunyoe tajak dari inoe, iho ka trok lewat Sigli deh, 3 jeuem tabeurangkat. 3 jeuem, Bu. Ka trok arah trok, iho Matang Geumpang Dua deh, 3 jeuem. Ternyata 3 jeuem bak jalan teudong dia. Soe nyang teudong nyan? Pakon iperiksa? Kaya ureueng jak ngon moto. Ureueng jak ngon Honda iperiksa. Ureueng jak ngon gari iperiksa. Deungon sweeping ngon gari ni kan nyang jak ngon. Keumak tadi. Assalamualaikum. Salam. Hati-hati, Pak. Pinggir lagi. Ya, ya, ya. Watée saat lampu mirah, nampak lampu mirah, nan lampu mirah tu. Cit tajak bak lampu mirah. Watée lampu mirah, soe nyang dong lampu mirah? Honda. Pakon Honda dong? Karena Honda kaya. Yum Honda trok 30 juta, 20 juta, kaya. Jak ngon moto, moto dong. Tapi ureueng jak ngon gari lewat. Na polisi nyan lewat ju lampu mirah lewat nyan. Ipeugah lé polisi, "Pak, jangan naik lampu merah." Geutreun geucok gari pulang. Lewat lampu mirah geuduek ék lom. Ipeugah lé polisi, "Pak, jangan naik, Pak. Eh, Pak, jangan naik sepeda, Pak." Betul. Tadi bukan saya naik sepeda, sepeda naik atas saya. Ini bukan naik sepeda. Oh ya, ya, Pak, di pinggir, ya, ya. Ini lewat. Soe lewat? Ureueng gasien. Ureueng kaya, deuh. Artinya, pemeriksaan yang berat di akhirat, ureueng kaya. Sineuk watèe banjir. Ureueng kaya trép geuplueng bu. Ureueng gasien kok bagah geuplueng. Ureueng kaya watèe ka banjir, lam rumoh dan geutrép moto, dan geucok Honda geuteubiet, Honda mantong heboh, dan geucok moto, dan geutamong dalam, geucok HP, geucok laptop, geucok kursi, kursi ureueng kaya kok raya-raya, teungku sidroe han ék geubeuet, teumpat éh ureueng kaya kok teubai, teungku kok hék bak geubeuet, kasô ureueng kaya, ék beuet sidroe. Lhèe pih han ék tabeuet, nam pih han tabeuet, nyang kasô alga meunan pih han tabah. Kasô ureueng gasien sirat geubeuet dua boh sidroe. Deng-deng tu bak pageue saboh, geupeuh manok saboh. Teuh ujeuen geukheun bak leumé, "Oi, ka buka pintoe, ujeuen, ujeuen, ujeuen." Geupeuh kasô, han ék buka pintoe, rak jeundela, lewat, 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 lewat. Ata ureueng gasien. Ya, kan? Ureueng kaya teungku jeuem mantong, jeuem éh lôn nyan. Apa dia jeuem ureueng kaya? Model jarum jeuem noh, eh? Teuka jarum jeuem bagi ureueng kaya jarum. Padum hareuga jeuem nyan? 18 juta. Yum jeuem 18 juta. Ureueng gasien 18 ribèe. Nyan cit kon ata geubloe, ata ijok lé caleg. Na gambar dalam, bèk lucu tu. Ureueng nyang bloe jeuem 18 juta, poh padum di dalam, sampai poh 12, lewat poh 12, poh 1 lom. Ata ureueng gasien 18 ribèe, padum cit poh. Lewat poh 12, poh 1. Malah ngeutang tajam jak ata ureueng gasien, ureueng kaya. Di ureueng kaya poh 12, ureueng gasien ka poh 5, ata maté bunoe seupôt, hai bunoe seupôt. Ureueng kaya teungoh peuteubiet-peuteubiet barang, ie ka peunoh, ka maté deh nyan itu. Bak peuseulamat harta maté. Ureueng gasien pane ka geuplueng. Sira geuplueng paleng-paleng ureueng gasien geucok bantai saboh ngon tika, pasoe lam geutiek, kanan bu aja. 15 minit, 30 minit, ho lam baru. Ideh bak tutu lé titi deh dang. Meureumpok ngon ideh nyang pada banjir. Tampung, tak tayun. Teureumpok, Bang. Teureumpok, teureumpok. Oke, ureueng brat banjir. Ilikot lam sayun gampông Karleuh. Itanyong lé ureueng, ramé korban. Beutanyong, ateueh meulasah manyét. Hana meukabu, ya kan? Ureueng kaya deungon hai tem malam. Hai tem deungon malam. Aci neueu aneuk ureueng kaya. Aneuk ureueng kaya han geujok bak dayah. Meunyoe geujok bak dayah, bak dayah terpadu geujok. Pakon bak dayah terpadu? Bak dayah terpadu, kama pakai AC, makanan bujé, beumpah that, han jeuet ikab lé jamoe, aneuk ureueng kaya. Tanyoe dayah salafi, di dayah Abu di dayah titi. Dayah nyang teuh malam aneuk dayah ni, lemah deungon titi. Jamoe, ikui jamoe, hai kakak dia awak tak tahu. Kain pakai jamoe, tanya lo dayah titi, hai dah boleh awak dah tahu lain nah. Awak dah tahu lain nah, daripada hai kakak lah, hai kakak. Ya. Inan lam jamoe deungon, dan hana ureueng sakét, hana ureueng meuninggai, sampai meuninggai ikab jamoe hana meuninggai. Igob laén aneuk gob malam dikeunong ku teh tarék. Teh tarék idéh. Tanyoe hana payah aneuk, dak peugah teh, dak ikab, dak teh tarék. Teh tarék ni. Itu pula yang dengar dia, iya lah pula. Macam bu, kok mentang, dua je, iya lah pula. Nyang gurai dah hati bingan. Awak dah anak hati lah pula, hai lah. Yue hana gayong, yue hana gayong, yue hana gayong. Berarti bum. Ya, ai bak lôn kita lu kalau tak teman lôn. Oh, mana? Ini sebelah, ini sebelah, ini sebelah. Oh, sebelah, ini sebelah. Ini sebelah, ini sebelah. Ini sebelah, bum, sebelah. Budak saya cok ini. Iko rasa pantai dia, rasa somi. Masam dia. Tapi hana nyang peunyakét tu bukan ya Allah. Sehat-sehat neubi lé Allah. Tawoe malem neubi lé Allah. Doa gurèe, doa ureueng syik. Nyan neukalon, maka ureueng kaya teungku susah. Aneuk ureueng kaya han geujok bak dayah nyang ubé, ubé dayah nyang terpadu, dayah nyang modern. Ha, keu aneuk-aneuk dayah nyan nan kaya pada pun nan la ilaha illallah. Meuklek dia lah bu. Nah, nyang modern ti peuduek bu sa, bu droe angoh bu gok cok. Tinggai bu angoh gitu. Ah, bukan deh, budak bukan nyan kan, nyan apalagi kode etik nyan, nyan bukan ada. Ya kan? Ureueng kaya nyan, sini ureueng kaya. Geupeugah sila. Nyan pakon di daerah Iboh, daerah Iboh Sabang, ya, tak ada awak bulek kena dia. Peue nanggroe jih hana laôt? Peue nanggroe jih hana lagèe nyan? Luweh nanggroe gob, tapi jak keunoe. Jak peuhabéh péng. Jak éh lauteun. Icok ayôn, jiikat ayôn bak u, hinan teungeut lam talek uroe. Hinan teungeut lam jamok. Rupanya awaknyan peureulèe keuteunangan, bèk karu. Nanggroe-droe cukôp karu. Jak mita bak aman, bak karu. Nyan ureueng kaya rupanya, ureueng kaya han teungeut lam kawan ramé. Maka mudah that tanyoe gasien. Tanyoe gasien nyoe bèk dua dilong, ngon di sampéng deungon na nyang kata abah deungon. Igoe pikir beujaya kaya dia. Goe untuk dia lom, mangat dakwah putra. Banyak kejap dakwah dia mak mangat dakwah mangat. Wah, dia buang. Ah, dia kata, buka, tak kembali bak sebenar, rupanya umat Muhammad geupeugasien lé Allah, bèk panyang persoalan di akhir. Peue ata kelebihan nyang terakhir umat Muhammad? Nyoe kan, oh, cerita kan akan juga. Yang terakhir, kelebihan umat Muhammad lé geupeugah akhé zaman, bèk panyang lam kubu, rupanya bèk trép lam kubu, geupeugah umu paneuk, bèk panyang maksiet, geupeugah sien lé umat Nabi Muhammad, bèk le pertanyaan, lé geupeupaneuk umu, geupeurayeuk amal. Ternyata yang terakhir, kelebihan umat Muhammad meureumpok syafaat bak Nabi Muhammad di akhé. Nyan nyang luar biasa. Dan hana nabi-nabi umat nabi laén nyang meureumpok syafaat. Jadi, tabayang laju, umat nabi laén lheueh geuproses lé malaikat, lheueh geuproses lé Allah. Nyang kut tamong syeuruga, tamong syeuruga, nyang tamong neuraka, tamong neuraka. Begitu selesai, kruang, tôp pintoe, kruang geukunci pintoe, malaikat beudôh jak joh laén, hana jak jaga lé pintoe neuraka. Beujaga jangan teubiet-teubiet lé. Hana teubiet lé, pajan hana teubiet lé, sampai barangkajan hana teubiet lé. Jadi malaikat beureuk duek mainan, hana urusan leubeh lé. Tapi nyang meuurusan, nyan keuh awak lam kayue. Bahkan umat Muhammad, umat Muhammad lom lheueh tamong neuraka, na nyang tamong syeuruga. La yabqa minan nar man kana misqala dzarrah minal iman. Tidak akan kekal mereka di neraka, mereka yang punya sedikit iman. Na iman mantong, ipatéh keu Allah, ipatéh keu Nabi, cuman maksiet sagai jih. Nyan keuh beudôh Nabi dudoe nyang meureumpok syafaat Nabi, geutreun Nabi lom jak tamong lam neuraka. Jak cok tanyoe lom lam neuraka, geukheun bak malaikat, "Buka pintoe neuraka." Geubuka pintoe neuraka lé malaikat. Geutamong Nabi nyoe. Jak cok tanyoe, geuseumanoe lam krueng Al-Kausar, geupeutamong syeuruga. Asai bèk maté kafé, bèk tatinggalkan iman. Ada kelebihan di akhirat. Inilah kelebihan umat Muhammad yang tidak dimiliki oleh umat nabi-nabi yang lain. Meunyoe meunan nyan, ini luar biasa kelebihan Nabi Muhammad dan kelebihan geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Hadirin yang berbahagia, tanpa terasa jeuem poh 12 waktu Indonesia bagian lam sayur. Sebagai penutup, tabeuet jaroe tameudoa, geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet neubeuet jaroe, neubeuet jaroe. Kadang na aliran laén nyang han jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na woe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا أرحم الراحمين. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا. سلمنا يا الله وأهل بيتنا. سلم صاحب المكان يا كريم من بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. سلم أهل هذا الجماعة يا كريم، وسلم أهل بيتنا يا رب العالمين من بلاء الدنيا وعذاب يوم القيامة. سلمنا يا الله من فتنة المحيا وممات ومن شر فتنة مسيح الدجال. ببركة كعبة بيت الله، وببركة مكة المكرمة، وببركة مدينة المنورة، وببركة نبيك ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله.